Nummar 8, Anna S. Hansen. Nummar 9, Kristianna Magnusson. Nummar 10, Elin Akselsen. Nummar 13, Barbara Poulsen. Nummar 15, Jórunn Dögg Jørgensen. Liðformaður er Sólin Henriksen, venjari er Elisabeth S. Rasmussen og løgfrøðingur er Ruth Amundsen. Liðið hjá KÍ. Nummar 1, Lisa J. Niklasen. Nummar 3, Heidi Jakobsen. Nummar 4, Gunn Zachariasen. Nummar 5, Torgny Sigurbjørnsdóttir. Nummar 6, Eirin E. Hansen. Nummar 7, Guðrun L. Joensen. Nummar 8, Iris Kirkjø. Nummar 9, Sólveig Mørk Poulsen. Nummar 10, Elisabeth Olsen. Nummar 11, Maria Hammer Lasras. Nummar 12, Rannvá Dam. Nummar 16, Birgitta Egilsdóttir. Nummar 17, Rós Sigurdóttir Ringshaug. Nummar 18, Elsa Samuelsen. Liðformaður er Guðrun L. Joensen. Venjari er Ragnar Haraldsson, hjálparvenjari er Jan Thor Hermansen og hvílari er Hanna A. Olsen. Hjartaliga vælkomin í høvdshálvuna til FM-finaluna hjá kvinnum. ok. Tað er sum at tað er, so gongur tú bara stilla og róligt við henni. Viss tú gert tað her, so hoyrist tað. So gongur tú bara aftur og kemur hann. Tað skuldi hent, at tær klára at serva, áðrenn tú kemur aftur, men so gerst við. Vælkomin. Dómari er fyrsti dómari, Sonny Zachariasen, annar dómari, Thomas Jørgen Mortensen. Og so byrjar er fyri flokk nummar 1, Jóhan Johannesen. Nummar 2, Helga Navnidal. Nummar 3, Sólgeir Henriksen. Nummar 6, Elsa S. Nielsen. Nummar 8, Anna S. Hansen. Nummar 5, orsaka. Petra S. Hansen. Og lykil nummar 13, Barbara Poulsen. Og venjari er Elisabeth Rasmussen. Liðið hjá KÍ, nummar 6, Eirik E. Hansen. Nummar 7, Guðrun L. Joensen. Nummar 8, Iris Kirsten. Nummar 9, Sólveig Mark Poulsen. Nummar 10, Elisabeth Olsen. Nummar 12, Rannvá Dam. Og libero nummar 11, Maria Hammer Matras. Venjari er Ragnar Haraldsson. Enn eina ferð hjartaliga vælkomin og góðan dyst. So hava vit fingið liðini á vøllin, og hetta er sjálvandi seinna og avgerandi FM-finalan í kvinnukappingini ímillum Drott og KÍF. Drottur vann fyrru finaluna greitt, 3-0, 25-10, 25-21 og 25-19, men tað er í dag alt verður avgjørt. Vinnur KÍF hendan dystin, so skulu vit spæla eitt gullsett. Tað verður eitt eykasett, har spælt verður upp í 15, har alt verður avgjørt. Sjálvandi vinnur Drottur, so sleppa vit undan at spæla hetta her gullsettið. So fara vit í gongd. Tað verður Petra Hansen, ið servar fyrsta bóltin í hesum dystinum. Anna Hansen her. Væl sparkað, væl tikið ímóti av Rannvá Dam. Elisabeth Olsen fær handa bóltin úr. Aftur er tað Elisabeth Olsen, og hesa ferð við einum smashi, sum verður blokkað. KÍF heldur bóltin í spæli. Drottur, ein tryggur bóltur her, fyrsti bólturin í dystinum. Og hann livir enn. Er tað Rannvá Dam? Slær væl, men haldi hann fer akkurát út. Tað ger hann. Fer nakrar sentimetrar út av baklinjuni, og tað merkir, at Drottur tekur fyrsta stigið í hesi finaluni. 1-0 til Drott. Petra Hansen aftur at serva. Elisabeth Olsen. Anna Hansen. Slær hann, og hann fer út. 1-1. So er tað Guðrun Johansen, servar fyri KÍF. Anna Hansen tekur ímóti, tað stríðast eitt sindur í móttøkuni her. Slær hann so væl. Væl tikið ímóti her av Eiri. Og so Elisabeth Olsen á vinstra kanti, slær hann uppat. Ja, hann fer á sjálva baklinjuna. Tekur eisini í blokkin, sigur dómarin, so møguliga var hann uttanfyri. Líka mikið, KÍF tekur stigið, 2-1. Guðrun Johansen servar aftur. Góð serva. Móttøkan kemur beinanvegin í rúm aftur á KÍF-hálvuna, men tað fáa ikki, sum man sigur, dripið í henda bóltin her. So slær Helga Norðdal aftarliga og fær ikki hildið hasum bóltinum inni, so tað er KÍF, sum nú hevur leiðslu, tvey stig, á odda 3-1. Og aftur Guðrun Johansen. Og aftur ein góð serva frá henni eisini. Trýst á Drott. Iris Kirke. Slær hann. Anna Hansen slær væl. Og hasin bólturin er tikin í gólvið. Eiri Hansen var niðri her, men fær hann ikki upp frá, áðrenn hann hevur tikið í gólvið. 2-3. KÍF á odda við einum. Anna Hansen at serva fyri Drott. Maria Matras sendir handan út aftur fyrstu ferð, likurin hjá KÍF, og hatta slagið frá Helgu Norðdal fer út av baklinjuni, 4-2 til KÍF. Tveir feilir frá Helgu Norðdal, sum annars var ein lyklaspælari hjá Drotti í fyrru finaluni, vann nógvar bóltar fyri teir. Spælari við nógvum royndum. Nú servar so Elisabeth Olsen. Eiri Hansen, Drottur fær tikið ímóti. Elsa Nielsen. So er tað KÍF, Rannvá Dam. Og KÍF minkar bara eitt stig á munin nú. 3-4. Johan Johannesen ger seg til reiðar at serva. Og hasin hevur hug at fara ov langt, og tað ger hann. KÍF-spælararnir lesa hatta av. Hann fer nakrar sentimetrar út um baklinjuna. So KÍF aftur á odda við tveimum, 5-3. So er tað Iris Kirke, ið fer at serva fyri teir reyðu. Og hann fer í netið. Hann fer í netið. 4-5. So Helga Norðdal at serva fyri Drott. Servaði sera væl í fyrru finaluni, Skírisdag. Og er eisini góð serva frá henni. Og hesa fer eydnast tað. Millum Guðrun Johansen og Sóley Poulsen á miðjuni. Sóley fær stýrt hasum bóltinum, hann fer í gólvið. 6-4 til KÍF. So er tað Rannvá Dam fyri KÍF. Sólgerð Henriksen, Guðrun Johansen fær fatur á hasum. So er tað Eiri Hansen. Væl tikið ímóti av liðbríðnum hjá Drotti til Barbara Poulsen. So er tað so KÍF aftur. Eiri slær hart. Og hasum fáa teir ikki fatur á. Væl sligið av Eiri Hansen. Og sjálvandi dysturin ungur enn, men mun til tað, sum vit sóu frá KÍF í fyrru finaluni, so tykjast teir í øllum førum í løtuni at vera munandi betri upplagdar enn teir vóru tá. Nógv sum ikki gekk saman, kanska serliga í álopsspælinum hjá teimum. Men her fáa teir avgjørt fleiri bóltar, og eru eisini klárar her við blokkinum. Sóley Poulsen uppi her og blokkar. So er KÍF á odda við fýra stigum. Og aftur Rannvá Dam. Fín serva frá henni. Er Anna Hansen. Sóley verður blokkað. Og Drottur fær, KÍF fær ikki fatur í hasum. Gott verjuspæl frá Drotti. 5-8. So er tað Elsa Nielsen, ið fer at serva fyri Drott. Væl servað, hon hevur eina sera góða servu. Eiri Hansen slær í blokkin, men Drottur fær fatur á honum. Anna Hansen kemur her, fær líka lirkað bóltin upp um netið. Ramadan. KÍF eina ferð afturat. Eiri Hansen verður blokkað, hann kemur yvir aftur á Drottarhálvuna. So er tað Anna Hansen. Væl sligið, men eisini sera væl móttikið her av Ramadan. Góður bóltur vit hava her. Og superslag her frá Annu Hansen. Minkar til 6-8. Elsa Nielsen. Eiri Hansen við smashinum. Sera væl komið niður her av Barbara Poulsen, liberoinum hjá Drotti. So kann Drottur byggja upp her. Anna Hansen. KÍF fær nokk fatur á hasum her, tað gera teir. Sólgerð Henriksen sendir handan yvir um netið. So er Elisabeth Olsen við smashinum, og eg haldi, hann tekur í. Har hondina hjá liberoinum hjá Drotti, Barbaru Poulsen. Tað ger hann. 9-6 til KÍF. Hasin bólturin hevði nokk farið út, rokni eg við. Um hann valdi at lata hann fara. Eiri Hansen servar. Sindur nógvar metrar frá baklinjuni, tá hann servar, men fín serva, hann kemur við. Hvat er hasin bólturin inni? Nei, hann er úti. 10-6 til Drott, og so, nei, eg haldi ikki, tað verður biðið um timeout, men nei, 10-6 til KÍF. Vit síggja aftur, at Eiri Hansen, hon er kanska, hvat, í øllum førum 3 metrar frá baklinjuni, tá ið hon servar. Sum servar frá henni. Aftur ein góð serva. Væl sligið her, Elsa Nielsen. KÍF fær so bóltin nú umaftur. Hvør verður tað nú? Tað verður Anna Hansen. Og slær hann í gólvið. 7-10. Báðir kantarnir hjá Drotti spældu ein góðan dyst í fyrru finaluni, Anna Hansen og Elsa Nielsen, og tað verður eisini týdningarmikið at fáa tær væl við í dag. Elisabeth Olsen. Anna Hansen. Hvør kemur her? Tað verður Ramadan. Og so stríðist Drottur her, men eg vænti at fáa henda bóltin í spæl. Nei, tað gera teir ikki. Ja, hon iðrar seg, Elsa Nielsen, handan skal hon fáa yvir á hina hálvuna aftur. Men tað verður KÍF, ið tekur stigið. Tær eru á odda 11-7. So er tað Sóley Poulsen, ið fer at serva. Góð serva. Anna Hansen. Hon slær væl. Bólturin tekur í hondina á Ramadan og fer út. 8-11. Petra Hansen ger seg klára. Hvør slær hendan til Eiri Hansen? Væl komið niður av Barbara Poulsen, liberoin hjá Drotti. Aftur er tað Eiri Hansen. Og hesa ferð í netið. So er bara tvey stig á muni. 9-11. Petra Hansen, hon stendur klár aftur. Servar nú. Hon servar frá henni. Elisabeth Olsen. Anna Hansen. Ramadan. Ikki ein góð móttøka hesa ferð. 12-9 til KÍF. Guðrun Joensen stendur klár at serva fyri KÍF. Rebekka Norðindal, og hasin fekk sær fullkomiliga hjá henni. 13-9 til KÍF, og tað er ikki tí at eg haldi, at higartil ein væl spældur dystur, men higartil er tað Dráttur, sum ger flestu mistøkini. Tað var givið KÍF nøkur ókeypis stig, haldi eg. Men her taka teir so eitt. Dráttur minkar til 10-13. Anna Hansen fer oman at serva. Guðrun Joensen til hvønn? Tað verður Iris Kirkeby farin úr um. Og væl sligið her av Elsu Nielsen. 11-13. Tað sóu vit eisini skýrist tað, at Dráttur, tær kunnu skjótt venda einum setti. Tær vóru aftanfyri, haldi eg, í fyrsta settinum 1-6, og endaðu so við at smyrja KÍF av 25-10. Her, service. So, kanska er okkurt farið í gongd her hjá Drátti. Nú er bara eitt stig á muni. 12-13, service frá Annu Hansen. Aftur ein góð serva frá henni. Hon kemur fyrst fyri aftur á Drátturhálvuna. Her er Helga Norðindal. Blokkurin tekur ferðina av hasum smaskinum. Ramadan. Og her koma teir í trupulleikar, Dráttarspælararnir, og her er enn eina ferð eitt dømi um, at her, ja, teir róta seg sjálvar út í trupulleikar og mest sum forera stig yvir um. 12-14. Ella 14-12 er tað til KÍF. Elisabeth Olsen. Góður blokkur fyri her hjá KÍF. Og hvat so? Og her eru teir, ja, nokk so hepnar, haldi eg, KÍF. Dráttarspælararnir heldur ikki klárir. Aldur Iris Kirkeby fær handan bóltin yvir um. 15-12 til KÍF. Elisabeth Olsen til reiðar at serva. Anna Hansen. Og fáa teir fatur á hasum her? Nei, tað fáa teir ikki. 13-15. So er tað nummar 1, Johan Johannesen hjá Drátti, servar. Fín serva frá henni. Leni Hansen slær væl. Dráttur fær fatur á honum. Anna Hansen. Og hatta er sera, sera væl sligið. Flott útført av Annu Hansen. Eitt stig á muni, 14-15. Johan Johannesen. Og netkanturin hevur næstan hug at geva henni service, men Dráttur fær fatur á honum. Hvør vinnur hendan? Tað ger Dráttur. Eg haldi, at tað er Iris Kirke, sum er her uppi og trýstir bóltin niður í gólvið. 16-14 til KÍF. Iris Kirke við bóltinum her. Og eg veit ikki, hvat sum er farið út, men tey velja so at taka hann. Ramadan. Verður blokkað, men nei, KÍF fær fatur á honum aftur. Elisabeth Olsen slær hann. Væl niður her av Anna Hansen. Hvør tekur hendan? Tað ger Ramadan. Og fær ikki stýrt honum nóg væl. Ikki væl sligið. Eitt stig á muni. 15-16. So Helga Norðindal. Ein av sterku servarunum hjá Drátti at serva nú. Og serva frá henni. Eiri Hansen fær handan úr við einum bakre slagi, so kann Dráttur byggja upp her. Her er tað Elsa Nielsen, ið slær nú um. Eiri Hansen kemur her. Elsa Nielsen enn afturat. Blokkað. Og sera væl vart fyri her av KÍF, sum nú er á odda, 17-15. Rannvá Dam. Og servar fyri KÍF. Sólgerð Henriksen slær. bríksla dómararnir, og tað haldi eg, vit bríksla fyri einum netfeili móti KÍF. Tað er ein tekniskur feilur, antin var tað net ella yvirtrak. Aftur eitt stig á muni. 16-17. Lat okkum síggja, um Dráttur kann javna her. Elsa Nielsen. Og hann fer út. Hann fer út. Líka við, at hasin bólturin tók í. Ja, nei, tað ger hann. Tað ger hann. Dómararnir siga, at eg sigi tað líka við, men bólturin hevur tikið í nummar 10 hjá KÍF, Elisabeth Olsen, á veg út. Akkurát ikki at flyta seg undan. Tað var eisini í síðstu løtu skuldi taka ta avgerðina. Tað stendur 16-18 á talvuni, meini eg, at tað er 17-17. Og so er tað 18-17 til Drátt. Hóast nú elektroniska talvan í høllini her stendur so ikki rætt, men støðan er 18-17 til Drátt. Og móttøkan hjá Rannvá Dam kiksar, nú er tað Dráttur, ið fer avstað her. Tað er 19-17. Tit. Gott spælt, tit. Tað er munandi betri enn hósdagin. Ordiliga gott. Vit mugu fáa fatur á móttøkuna aftur, ok? Fáa tær fram aftur. Og um onkur fer yvir um, tað verður so við, tað er betur enn at tær fara aftur til á 5 metrar hjá okkum. Minnist til, Anna slarar úti nú. Vit mugu fáa blokkin upp, vit mugu dekka millum eitt og seks. Hon kann ikki vinna allar bóltarnar á millum her beint. Ok? So dekka tað økið, blokkurin væl og virðiliga. Og linjan, stilla tykkum út á seks, út á eittáraplássið. Nei, so stillar her. Kom nú, kom! Ja, tvey stig á muni. Dráttur á odda, 19-17. Elsa Nielsen servar. Hon servar væl. Sera væl. 20-17 til Drátt. Vit sóu fleiri av hasum servunum frá henni skírhósdag. Tær fara sum oftast nakrar fáar sentimetrar upp um netkantin, og so dukka tær niður í gólvið, og sjálvt um KÍF-spælarin væl vita av tí, so er tað hvørja ferð sera trupult at taka ímóti hesum bóltinum. Tað síggja vit aftur her. Anna Hansen. Eiri Hansen, sera væl sligið. KÍF svarar aftur, fyribils í øllum førum, 18-20. So Eiri Hansen at serva fyri KÍF. Góð serva. Fáa tað upp til Annu Hansen. Tað gera tær, og hon slær væl. Eisini væl móttikið her av Gunn Zachariasen, sum er komin inn. Nýggjur libero hjá KÍF, og her er Elisabeth Olsen, sum slær bóltin í gólvið. Eitt stig á muni, 19-20. Ein frálík finala vit hava havt her higartil. Ikki til at siga, hvør fer at stinga av í hesum her settinum. Ja, sum fer út, javnleikur, 20-20. Og so biður Dráttur um timeout. Ja, tað er, vit skulu ikki lata okkum ila út, tí tað larmar inni. Tað virkar akkurát sum tit eru eitt sindur ávirkaðir av tí, ja. Kom, vit mugu bara spæla okkara spæl og aftan fyri bóltin, tá vit koyra bóltin yvir um, so vit ikki koma í hasa støðuna. Men tað er bara at fortseta. Altso, tað er ikki, at tit gera ikki feil sum so, annað enn at tað spælir ímóti okkum nú. Og tí er tað, vit kunnu ikki, vit vinna ikki uttan vit spæla sjálvar. Ja. Ein í spannin, man er sikkurt so. Javnleikur 20-20. Eiri Hansen at serva fyri KÍF. Vit eru altso í fyrsta setti. Hetta verður eitt sera spennandi sett. Væl spælt eisini av báðum liðum. Men síggja, hvat hendir her. Nú kemur Anna Hansen. Hon slær væl. 21-20 til Drátt. Sólgerð Henriksen, liðskiparin hjá Drátti, at serva. Tvíslar henda bóltin, tað ger Eyri Hansen. Og so kann Dráttur koma, og tað verður aftur Anna Hansen. Og slær hann í gólvið, umvegis blokkin. 22-20. Eitt sterkt kort at spæla uppá í løtuni hjá Drátti. Kom tú út og blokka, být tit um. Far tú út og blokka her. Ok? Nú, ein bólt. Ja. Næsta bólt. So eri eg ikki á linjuni. Ha? So eri eg ikki á linjuni. Nei, nei, so tvær. Ja, so tvær. Tvær á blokk, ja. Nei, bara her, og so spæl næsta bólt her úti. Ok? Kom so! Og KÍF. Dráttur aftur tikið leiðsluna, nú við tveimum stigum, 22-20. Anna Hansen avgjørt tveir bóltar á rað fyri tær hvítu. Sólgerð Henriksen at serva nú. Hvat ger KÍF nú? Er tað Sóley Poulsen? Ikki hava fingið so nógv við í spæli higartil, haldi eg. Skal ikki spælt so nógv gjøgnum miðjuna. Væl sligið, men KÍF fær fatur á honum. So er tað Anna Hansen langs síðu, hon tekur tann triðja á rað. Tað ger hon, tað sær líka út, ja, tað ger hon. Triði bólturin á rað, sum Anna Hansen slær heim fyri Drátt. Og nú er tað á odda 23-20. Útskifting á KÍF-liðnum. Inn kemur Tordis Sigurbjørnsdóttir, út fer Rannvá Dam. Fyrstu ferð vit síggja Tordis á vøllinum í dag. Nummar 5 kemur inn her. So er klárt at byrja aftur. Sólgerð Henriksen, Dráttur á odda 23-20. Og hasin fer ov langt, hann fer alt ov langt. 21-23. Sóley Poulsen at serva, og hon skal koma við nøkrum kvalitetsservum nú, um KÍF skal hanga í her í fyrsta setti. Handan er góð. Her kemur Anna Hansen. Hasin liggur so mikið aftarliga, men allíkavæl fær hon sligið hann øgiliga væl, og KÍF stríðist her. So er tað Dráttur. Aftur Anna Hansen. Hesa ferð er hon blokkað. Dráttur kann royna eina ferð afturat. Aftur Anna Hansen, tað er hon, ið skal avgera bóltarnar fyri KÍF í løtuni. Og dupultslag frá Elisabeth Olsen. Tað er eitt ógvuliga keðiligt tíðspunkt, men sjálvandi hatta er tað, sum kann henda. Tað er heitt inni her, fingrarnir blíva vátir av sveitta. Settbóltar til Drátt, og tað verður Petra Hansen, ið fer at serva. Elisabeth Olsen fær ikki rum, og so verður bríkslað, og tað merkir, at Dráttur hevur vunnið fyrsta settið, 25-21. Fyrsta settið vann Dráttur 25-21 í eitt sett. Ja, so koma liðini inn aftur á vøllin. Dráttur á odda 1-0. Vunnu eitt sera undirhaldandi fyrsta sett, 25-21. KÍF var á odda ein stóran part av settinum. Men so sóu vit Drátt lyfta sítt spæl. So kanska serliga Anna Hansen, kantin hjá Drátti, avgera nógvar bóltar. So er tað eisini tað við Drátti. Tær blíva við, og tær blíva við, og tá ið tær eru treiskar, má man siga. Tá tær seta seg fyri, so kunnu tær fáa fatur á øgiliga nógvum bóltum, og tað blívur hart hjá mótstøðuliðnum. Men her byrja vit so nýtt sett. Guðrun Joensen servar. Anna Hansen. Rannvá Dam. Men KÍF royna seg aftur her. Elisabeth Olsen. Væl sligið, men eisini væl tikið ímóti her av liberoini hjá Drátti, Barbara Poulsen. Væl fangað her eisini av Evi Hansen. So er tað Maria Hammer Matras, ið fremur um. Helga Nordendal. Ein trúgvur bóltur her, fyrsti bólturin í øðrum setti. Maria Matras fer hann yvir um. Ja, so, Anna Hansen. Rannvá Dam tekur ímóti her. Rannvá Dam aftur. Og so vinnur KÍF bóltin. Undirhaldandi bóltur vit fingu her. 1-0 til KÍF. Aftur Guðrun Joensen. Góð serva frá henni. 2-0 til KÍF. Men altso, bæði liðini kenna søguna. Hvis vit fara aftur til fyrra dystin, so haldi eg, at KÍF var á odda í hvørjum einasta setti, og endaði við at tapa øll, og tað vóru teir eisini í fyrsta settinum í hesum dystinum, so hetta kann skjótt broytast. Elisabeth Olsen her, hasin bóltur liggur øgiliga uttaliga, men hon fær fatur á honum. Helga Nordendal. Og hasin fer út. 3-0 til KÍF. So er Dráttur til reiðar við einari útskifting. Inn kemur nummar 7, Betty A. Ellingsgaard, út fer nummar 2, Helga Nordendal. Guðrun Joensen. Anna Hansen. So er tað Maria Matras. Ó, hasin liggur tætt. Og fær hann í spæl. Rannvá Dam. Og so, hvat so? Eg haldi, her skuldi verið dømt fyri netfeil her. Barbara Poulsen tekur væl og virðiliga í netið. Tað síggja dómararnir ikki, men líka mikið. KÍF tekur hetta stigið her. 4-0 KÍF. Aftur er tað Guðrun Joensen servar. Og hesa ferð fer hann ov langt. 1-4. Anna Hansen servar fyri Drátt. Kemur Rannvá Dam. Væl sligið her av Elsu Nielsen. KÍF fær so fatur á honum. Elisabeth Olsen. Aftur er tað Elsa Nielsen her. Aftur er tað fyri, tað er Reyðin. So er Rannvá Dam. Kemur væl upp og slær bóltin í gólvið. 5-1. Nummar 10, Elisabeth Olsen, at serva fyri KÍF. Elsa Nielsen slær væl, men tær eru her í løtuni. Og her síggja vit tríggjar fyri eftir sama bólti, men fáa hann so í spæl allíkavæl. Betty A, hon heldur sum bólturin fer í netið. Frá Betty A Ellingsgaard, 6-1. Ja, tað her, Systir tykkum. Hoyr meg, hoyr meg. Nei, tit hyggja eftir, mugu hyggja eftir her, eftir Betty A og Johan. Hvis hann ikki fer so langt út, tit mugu inn. So ikki sleppur at sláa av teirra inn um. Ok? Ja. Annars so spæl víðari. Altso, tað er ok, sum tit gera. Tað er bara, ja, Ja, Dráttur aftanfyri við fimm stigum, og tað hava teir víst fyrr, at tað kunnu teir saktans broyta og siga eisini, lat okkum taka ein bólk í senn og arbeiða okkum inn aftur í hetta her settið. Men tað er KÍF, sum hevur undanvind her í øðrum setti, tað hava teir brúk fyri. Taptu fyrsta settið 21-25, og hvat siga dómararnir? Var hann úti? Tað var hann. 2-6. Johan Johannesen at serva fyri Drátt. Og serva. Og smash frá Eiri Hansen fer alt ov langt, fer ikki burtur. 3-6. Johan Johannesen servar. Kemur hann á dam. Ja, stigið er eisini væl móttikið. Maria Matras her. Ramadan. Teir fáa fatur á nógvum her, Dráttur. Elsa Nielsen stendur við rum. Her kemur so Eiri Hansen. Og blokka. Ramadan. Og so vinna teir hann. Kanska eitt sindur av misskiljing yvir á Dráttarhálvuni, hvør skuldi taka handa bóltin. 7-3 til KÍF. Iris Kirke fer oman eftir bóltinum. Elsa Nielsen. Og hasin bólturin fer út. Nú blokkin. Dráttur tekur stigið, 4-7. Betty A. Ellingsgaard servar. Eiri Hansen. So Dráttur. Flott sligið her av Elsu Nielsen. 5-7, og hatta er eisini tað skal til, so man skal vinna bóltarnar í hesum settinum. Haldi eg kanska at teir hava torað meira, eisini í fyrsta settinum, Dráttur. Kantarnir hjá teimum, teir sláa, og teir sláa hart. Og her eydnast tað hjá KÍF at spæla upp gjøgnum miðjuna til Sóley Poulsen. Ikki sæð so nógv til at tað er her til dystin. Hon hevur fingið ein tveir bóltar, hon hevur avgjørt teir báðar, Sóley. 8-5 til KÍF, Rannvá Dam servar. Og Sólgerð Henriksen. KÍF fær fatur á bóltinum. So royna teir umaftur, hesa ferð standa teir fyri og blokka Sóley Poulsen. Rannvá Dam sendir hendan yvir um netið, so kemur Dráttur her. Hasin fer út. 9-5 til KÍF. Rannvá Dam klárar at serva aftur. Væl servað. Kann liggja sum aftarliga hjá Elsu Nielsen. Ja. Hvat sigur dómarin, er hann inni? Nei, hann fer akkurát út. Tað merkir væl, at støðan er 7-9, haldi eg. Ja, 6-9. 6-9. Eiri Hansen slær hann, so kemur Dráttur her. Anna Hansen. Væl stigið, men eisini væl móttikið her av Marie Matras. Anna Hansen. Aftur ein góð móttøka. Hasin liggur eitt sindur løgið, og her kundi Rannvá kanska heldur valt at brúkt bakkerslagið, at sent hann trygt yvir um. Dráttur tekur stigið, 7-9. Og handan servan frá Elsu Nielsen fer ov langt. 10-7 til KÍF. Eiri Hansen. Ja, stiksa tað hjá hervaranum hjá Drátti, Petur Hansen. Eg haldi, hon ætlar at koyra annan bóltin yvir um netið, men ja, ikki lættar umstøður hjá henni. KÍF tekur stigið, 11-7. Elisabeth Olsen. Og hon snýtir tær allar. Og ein kontrolleraðum slagi. Tað vantar sjálvandi eitt sindur av kraft í hasum, men hon velur heldur at stýra eygnastiga. 12-7 til KÍF. Útskifting av Dráttarliðnum, út fer Petra Hansen, og inn kemur Kristianna Mouritzen, tað er altso ein hevari inn fyri ein hevara. Kristina Mouritzen. Og serva her frá Guðrun Johansen. Trýst á Dráttarliðnum. So standa teir næstan fyri hvørja aðra her, men KÍF fær so bóltin niður um. So er tað Dráttur. Sólgerð Henriksen, við einum góðum slagi. 8-12. Sólgerð, liðskiparin hjá Drátti, fer at serva nú. Elisabeth Olsen. Nei, so eydnast ikki. Dráttur tekur eitt stig afturat. 9-12. Og Sólgerð, sum hevur servað væl, fer at royna eina afturat. Tað er ein fín serva frá henni. Sóley Poulsen er farin um. Hvat ger Dráttur so her? Senda hana um í fingraslag, men her er misskiljing á KÍF-hálvuni, og so kiksar tað hjá Annu Hansen. Ja, hasa plagar hon at klára betri. 12-9. Nei, 13-9 er tað til KÍF. Sóley Poulsen servar. Anna Hansen. Elisabeth Olsen. Og um at vinna hann har, men eg haldi at fáa fatur á hann, tað gera teir. Anna Hansen kemur her. Væl sligið. Eisini væl tikið ímóti. Av Eiði var tað. Hansen. So Dráttur her. Her kemur Anna Hansen. Og blokka. Dráttur fær møguleika afturat. Aftur Anna. Elisabeth Olsen. Hvat sigur dómarin? Hann er úti. Hann er úti. Dráttur, spælararnir mótmæla. Eg veit ikki, um tað vil vera við, at bólturin hevur tikið í blokkin. Tað veit eg ikki, men kann siga dómarin er, at tað hevur hann ikki. Men hann viðganga, tað sá eg ikki. Og so er gult kort til Drátt fyri at mótmæla. Her verður ein lítil steðgur í, meðan annar av dómarunum fær orðið á dómaraborðið. So sindur av dramatikki her. Støðan 14-9 til KÍF. Vit fara í gongd aftur. Sóley Poulsen klár at serva. Og altso, liggur ikki so væl til Annu Hansen at sláa, men klárar tað ógvuliga væl annars. Og nú koyra teir allar bóltarnar ígjøgnum hana. Her til KÍF her. Væl út upp til Elisabeth Olsen. Góður blokkur her frá Drátti eisini. Aftur Elisabeth Olsen. Barbara Poulsen tekur ímóti. So er tað Anna Hansen. Tað er hon, sum skal avgera bóltarnar fyri Drátt í løtuni, tykist tað. Væl sligið her av Eiði. Og so endar tað við, at KÍF tekur eitt stig afturat. Teir hava veruliga fingið vind í seglini her. 15-9 eru teir nú á odda. Og so verður biðið um timeout. Ja, summi tykkum. Ja, Ja. Og tað er viktigt, at vit ikki panikka og blíva hysteriskar og so. Tað hjálpir okkum ikki. Kom, kom, anda niður í búkin og fara at spæla okkara spæl. Tað er tað, sum vit eru góðar til. Vit blíva ikki góðar av at fara inn á Vasa. Kom, byggið tykkum upp, gentur, kom. Og Þróttur! 15-9 til KÍF í øðrum setti. Þróttur er á odda 1-0 í settum, vunnu fyrsta settið 25-21. Er tað Sóley Poulsen, sum servar fyri KÍF. Hon servar. Og hasin fer út, 16-9 til KÍF. Sóley Poulsen, eina ferð afturat. Og handa móttøkan kiksar, hon fer út. 17-9 til KÍF. Teir taka eitt stig fyri og annað eftir í løtuni. Væl á veg til at svara aftur. Sóley Poulsen servar. Tað er ein góð serva frá henni, og hasin fer eisini út. Tær hava øgiliga torført við at taka ímóti servinum frá Sóley í løtuni. Útskifting á Þróttarliðnum, Helga Norðurdal kemur inn, út fer Betty A. Ellingsgaard. So fyrst og fremst snýr tað seg um at fáa eina góða móttøku her nú hjá Þrótti, um teir skulu svara aftur í hesum settinum. Tað kunnu teir. Tær eru øgiliga trúgvar. Sóley Poulsen servar. Og aftur hava teir stórar trupulleikar av servinum hjá henni. Og her sera væl spælt av Barbara Poulsen, sum fær handa bóltin yvir um. Helga Norðurdal. Ramadan. Og hatta er tað. Væl arbeitt her av Þrótti. Stríðast fyri hasum bóltinum, og tað gevur eisini úrslit. 10-8. So er tað Kristianna Mouritzen, ið servar. Og handan bólturin slær ímillum og kiksar servan hjá henni tíverri fullkomiliga. 19-10 til KÍF. Guðrun Johansen servar. Anna Hansen. Og væl vart fyri her. Anna Iris Kirkjubø er stóð fyri her. Helga Norðurdal. Maria Matras fær fatur á hasum. Her kemur Elisabeth Olsen. Og góður blokkur her frá Þrótti. Anna Hansen og Johan Johannesen. Her úti í høgra kanti koma væl upp og standa fyri. 11-19. Anna Hansen servar fyri Þrótt. Góð serva. Og Þróttur tekur eitt stig afturat. 12-19. Ja, ja. Kom an, tit, tykur. Fáið fatur á bóltinum nú, ok? Og so fara vit. Tað er viktigt, vit steðga teimum her. Ikki sleppa nærri nú. Øgiliga viktigt. Ein bóltur senn, ein bóltur senn. Kom, ella møt upp nú. Vit hava super álop frammi. Og so eru vit tendraðar, tá vit koma inn til álopið, ok? Tað er all in, og vit sláa ígjøgnum. Kom so! Ja, greið boð frá KÍF-venjaranum Ragnari í Haraldsstovu. 12-19. KÍF á odda við sjey stigum her í øðrum setti. Men tað er Þróttur, sum er á odda 1-0 í settum. Rannvá Dam slær her. Barbara Poulsen kemur væl niður, fær handa bóltin upp. Elisabeth Olsen. Væl tikið ímóti av Kristianne Mouritzen. Anna Hansen stendur niður um. So Iris Kirkjubø hevur her. Til Elisabeth Olsen. Og tað líkist einum dupultslagi, men tað verður so ikki dømt. Helga Norðurdal. Og í gólvið. 13-19. Og høvuðsdómarin skal so hava orðið á liðskiparan hjá KÍF. Og eg haldi kanska tí at venjarin hjá KÍF, Ragnar Haraldsson, hevur jú at mótmæla í so nógv, vildi hava dómaran døma fyri dupultslag, og so fær hann at vita umvegis liðskiparan, at tað skal hann ikki. 13-19. Her kemur Rannvá Dam. Og slær hann í gólvið umvegis blokkin, 20-13 til KÍF. Og tað haldi eg, teir høvdu brúk fyri, tí at Dráttur hevur fyrr víst, at teir kunnu spakuliga eta seg inn aftur í settið. Høvdu teir tikið ein tveir á rað her, so nú at kanska at halda, at KÍF-spælarar kundu blivið nervøsar. Men hatta gevur teimum so aftur eina leiðslu á heili sjey stig, 20-13. Elsa Nielsen kemur her við blokka, men tað kann royna eina afturat. Helga Nordendal slær væl. So er tað tað, um teir reyðu fáa hendan yvirum. Tað burdu teir. Maria Matras fær hann. Johan Johansen, vælkomin niður her av Elisabeth Olsen. Rannvá Dam fær handan í rúmliga fingraslagið. Áhugaverdur bóltur her. Anna Hansen, aftarliga. Og aftur eru teir niðri í gólvinum og sópa handa bóltin upp. Ja, so. Elsa Nielsen slær væl og fantastiska væl arbeitt her av Dráttarliðnum. Og so fáa teir hann tó ikki yvirum. Tað haldi eg, teir høvdu uppiborið her. Fyrst Elisabeth Olsen strekti seg í fulla longd og sá ikki ordiliga, hvør spælari nummar 2 var, men væl arbeitt og synd spell, at teir ikki fingu hann yvirum. Tað var ein trúgvur og spennandi bóltur. Og eg eri ikki ímóti, at hann vardi eina løtu afturat, men tað er Dráttur, sum tekur tað. 14-20, góð serva her frá Johan Johansen. Og hasin bólturin hevði kanska hug at fara út, men Dráttarspælararnir, sum stríðast væl her. Hetta er góður flogbóltur. Og so knallar hon til Eiri Hansen. Hvat siga dómararnir? Eg haldi at siga, at stigið fer yvir til Drátt. Eg hevði hug at halda, at hasin bólturin fór á baklinjuna, men her eru tveir dómarar, teir síggja tað so nokk betri enn eg. Rannvá Dam her. Og so er bara fýra stig á muni. 16-20. Lat okkum síggja, um Dráttur skal klára at svara aftur her. Johan Johansen. Hasin fer út. Hasin fer út. So er KÍF á odda við fimm. 21-16. Iris Kirke fer oman eftir bóltinum. So fer hon at serva. Góð serva frá henni. Helga Nordendal. Verður blokkað, og hann fer út, hann fer út. 17-21. Og so er tað júst Helga Nordendal, ið skal serva, og hon hevur í fyrsta setti og eisini í fyrru finaluni skýrist tað lagt øgiliga trýst á KÍF við sínum servum. Men síggja, um hon kann gera tað nú. Tað sær ikki meira út. Sóley Poulsen hevur pláss á miðjuni, og hon slær hann í gólvið. Er tað ikki fyri her, so avger hon bóltarnar. 22-17 til KÍF. Rannvá Dam at serva fyri KÍF. Og altso, liggur tætt at netinum. Hvør tekur hann til? Uha, eina ferð afturat. Ja. Her er tað KÍF, ið er sterkari, og tær nærkast nú at javna í settum. Tær eru aftan fyri 0-1 í settum. Dráttur vann fyrsta settið 25-21, men nú er 23-17 til KÍF. Rannvá Dam at serva. Sólgerð Henriksen. Aftur fer Elisabeth Olsen í leysari luft, stríðist við hvørjum bólti, men hesa ferð gongur tað so ikki. Síggja eisini Marie Matras enda úti í lýsingarvegginum úti, so spælarar sum vilja tað. Men Dráttur tekur hetta stigið. Elsa Nielsen, hon servar øgiliga væl, og her kemur eitt service frá henni. 19-23. 19-23. Tað er ein øgiliga góð servi. Kanska haldi eg, í øllum førum tann finalan eg havi sæð her til, tann sterkasti servarin á vøllinum, nummar 6 hjá Drátti. Sóley Poulsen slær væl, men væl móttikið av Helgu Nordendal, so tveir spælarar fara koll her hjá Drátti, men koma føtur aftur. Og hvat so? Væl tikið ímóti her av Elsu Nielsen. Sólgerð Henriksen við ein bakkerslagi, so kann Dráttur royna at fáa sær settbólt her. Og tað verður Sóley, ið slær hann í blokkin og út. 24-19 til KÍF. Fimm settbóltar. Útskifting á Dráttarliðnum. Skifta her verður, Petur Hansen kemur inn, út fyri Kristianna Mouritzen. Nummar 6, Eiri Hansen at serva fyri KÍF, sum nú er á odda 24-19. Sólgerð Henriksen, og í netið, og í netið, so er javnleikur, 1-1. KÍF vinnur annað settið, 25-19, og hava hervið farið aftur. Spennandi, undirhaldandi finala vit hava havt higartil, eisini ein stóran part sera væl spæld. So fer at vera klárt at byrja triðja settið her, altso 1-1. Dráttur vann fyrsta settið 25-21, KÍF vann annað settið 25-19. Tað verður Dráttur, ið skal byrja her. Tað verður Petra Hansen í servini. Iris Kirke slær handan. Elsa Nielsen. Elisabeth Olsen. Anna Hansen kemur her. Lea Matras tekur ímóti. Guðrun til Elisabeth Olsen. Elsa Nielsen. Ja, sum fer út. 1-0 til KÍF. Guðrun Joensen servar fyri KÍF. Og í netið. 1-1. So verður tað Anna Hansen. Eisini í netið. Sum óvanligt at síggja kanska júst hasar spælararnar gera servifeil av hasum slagnum. Plaga annars at vera øgiliga tryggar í servini. Men nú stendur eisini nógv upp á spæl. 2-1 til KÍF. So er tað Elisabeth Olsen. Elsa Nielsen kemur her. Væl sligið. 2-2. Johan Johannesen stendur klár at serva. Og trupult her hjá KÍF. Fáa hann yvir um, men hann fer ov langt. 3-2 til Drott. Johan Johannesen, eina ferð afturat, góð serva. Guðrun Joensen, lyftir hann upp til Eiri. Fáa teir handan niður um, ja, tað var Maria Matrasi fer niður um, og so, eitt sindur av misskiljing her, ja. Drott úr hálvuni, og fáa teir hann niður um í spæl, tað gera teir, her er fullstendigt kaos her í løtuni, men bólturin livir enn. Stuttligt at síggja teir stríðast fyri honum. Og so her kemur Elsa, við einum góðum smashi, og økir um leiðsluna hjá Drotti til 4-2. Johan Johannesen at serva aftur, hevur servað væl. Ger hann eisini nú. Dam og dam, blokka. Maria Matrasi koyrir niður um, og tað endar við at, og vinnur stigið fyri KÍF. Endar við at spæla hann so mikið perfekt yvir um at allir Drottar-spælarar standa og hyggja eftir bóltinum, og eingin veit, hvør skal fara eftir honum. Støðan 3-4, Iris Kirke servar nú fyri KÍF. Væl tikið ímóti her av Barbara Poulsen. Elsa Nielsen slær hann av, og hann fer út. 4-4. Iris Kirke. Góð serva frá henni, sera góð serva frá henni. 5-4 til KÍF. Iris Kirke servar nú. Og aftur leggur hon trýst á Drottarliðið. Elsa Nielsen slær handan. Dam og dam hevur. Elisabeth Olsen. Slær hann, hann fer út. 5-5. So higartil eitt triðja sett sum er merkt av nokk so nógvum feilum. Vit hava havt servifeilir, og vit hava havt, haldi eg, nakrir av bóltunum, haldi eg, sum eru slitnir út. Teir kundu teir væl hildið inni, so her er nógv á spæl. Einki at ivast í tí. Her kemur Elsa Nielsen. Og í netið. Og í netið. Kanska ikki fingið eina so góða byrjan upp á hetta triðja settið. Kanturin hjá Drotti. Rannvá Dam at serva. Sólgerð Henriksen sendir handan yvir um. Sóley Poulsen, er blokkað, og fær spæl frá Drotti. Og so hvísla dómararnir um at, eg veit ikki, hvat teir siga, um tað var netfeilur ella yvirtrak ella hvat tað var, men KÍF-spælararnir vilja vera við, at tað var Drottur, sum gjørdi tað sama, men líka mikið, dømt er dømt, støðan er 6-6. Sera, sera góð serva her frá Nils Nielsen. Maria Matras sendir hann um. Og so er tað um at fara tvær eftir sama bólti, men tað eydnast. Anna Hansen slær handan. Væl tikið ímóti her, Evi Hansen sendir hann nú um aftur. Her kemur Anna. Drott, nei, KÍF tekur stigið. Bólturin haldi eg var sligin uttan fyri antennuna. 7-6. Og Evi Hansen at serva. So Nielsen slær hann umvegis netkantin. Sóley. Og í blokkin og út. 8-6 til KÍF. Evi Hansen. Góð serva. Sera góð serva. Men hon, tað, hon stendur heilt merkist øgiliga aftarliga og servar. Tað er Eirin sum servar, og hon servar hasar bóltarnar, at tær eru massivir inni á bringuni, og so kunnu tær detta tíðliga ella seint, so vit mugu vera ordiliga skjótar. So velja tit, hvør tað er sum er í móttøku, altso um tað er Helga ella tú, Elsa. Men tit skulu vera klárar til hasa skjótu. Kom, vit hava gjørt nakrar býttar feilir nú, tað er ikki neyðugt. Men stadigvæk mugu spæla við ró og yvirskoti. Alt annað er ikki gott fyri okkum. Kom, sindur meira aggressivitet og annað. Ja, tað er kanska líka nógv tað sálarliga sum tað taktiska, sum skal upp á pláss í einum slíkum dysti. Alt stendur upp á spæl í dag. Nógvir áskoðarar og so víðari, so tað er um at halda høvdið kalt. Tað var boðini frá venjaranum hjá Drótti, og her kemur ein nýggj serva frá Eiri Hansen, men hesa ferð ov langt. Tvey stig munur, 7-9. Sólgerð Henriksen stendur klár við bóltinum. Elisabeth Olsen kemur væl upp, men eisini góður blokkur her frá Drótti. Ramadan. So er tað Dráttur, Anna Hansen. Væl sligið, eitt stig munur nú, 8-9. Sólgerð Henriksen. Og hann hevur hug at fara út, men hon verður nokk noydd at taka hann. Hon kanska hann dukkar í síðstu løtu. Elisabeth Olsen við einum góðum slagi. Sýniliga væl arbeitt her av Dráttarspælaranum, fáa fatur á honum. Hvør kemur her? Tað verður Ramadan. Tað er Sólgerð niðri í gólvinum eftir honum. Anna Hansen slær her. Og hon avger tað. 9-9. 1-1 í settum, 9-9 í triðja setti. Sólgerð Henriksen servar. Sóley Poulsen kemur her og kann fáa tað fatur á sær. Tað vænti eg næstan at gera. Anna Hansen, ja. Elisabeth Olsen slær í blokkin og út, 10-9. Sóley Poulsen. Kemur Anna Hansen. Elisabeth Olsen. Anna Hansen slær hendan. Elisabeth Olsen, ein góður smash, men eisini góð móttøka frá Barbara Poulsen, liberoinum hjá Drótti. Her kemur Anna Hansen, hasin fer út. 11-9 til KÍF. Sóley til reiðar við servuni. Sóley Mørk Poulsen. Og serva frá henni. Elsa Nielsen sendir um. Elisabeth Olsen. Nógv koyrt gjøgnum hana í seinastuni. Hesa ferð eydnast altso ikki hjá henni. Eitt stig munur. 10-11. Petra Hansen servar. Elisabeth Olsen her. Væl sligið, men eisini væl tikið ímóti. Og so er tað Kløru Sterkberg í netinum, og fyribils Þróttur. Rannvá Dam. Her kemur Anna Hansen. Anna slær eisini hendan niður um. Og slær sera væl, og slær sera væl. Framúr, væl tekniskt avgreitt av Annu Hansen hjá Þrótti. Javnar til 11-11. Og Anna lesur tað skeivt. Tað verður eitt service frá Petru Hansen. Hann lendir á baklinjuni. Nú er tað Þróttur sum er á odda. 12-11 her í triðja setti. 1-1 í setti. Á, flott spælt her av hevaranum hjá KÍF. Mest sum eygur í nakkanum, hevur kensluna av, at har er eitt tómt øki hjá Þrótti og velur at senda annan bóltin oman í hornið, 12-12. Og Guðrun Joensen servar. Og í netið. Annars tryggur servari hjá KÍF, men tað er aðru ferð í triðja setti, at hon sendir bóltin í netið. 13-12 til Þrótt. Og eg haldi, at tað merkist á fleiri spælarum her, hvussu nógv stendur upp á spæl í dag. Anna Hansen. Ja, sligið av Elisabeth Olsen, eisini væl tikið ímóti. So kann KÍF royna aftur. Og ha, tvær eftir sama bólti her, og tað endar við ongum. 14-12 til Þrótt. Avtalar aftur, ok? Ok? Beint nú. Barbara, hon lá har aftur, Janne, og tók ein bólt. Og vit blokka her beint. Prøva nú at lobba í fýra eisini. Hygg eftir, hvar tær standa, áðrenn tit koma upp at sláa. Hygg líka. Bara líka, hvar er hon? Er hon aftur í baklinjuni, ella liggur hon undir? Hvat skal eg gera? Ok? Og tosa nú saman. Kommunikatión. Kom, tosa, tosa. 14-12 til Þrótt. Anna Hansen skal serva. Helga Nordendal. Her blokka. Báðar ferðast niður. Ja, væl kempað av Annu Hansen. So KÍF. Rannvá Dam. Fær ikki avgjørt handan bóltin. Ikki Anna Hansen. Elisabeth Olsen. Elisabeth Olsen aftur fær handan niður um, og hon ger hon nógv væl, hon ger hon nógv væl. 15-12 til Þrótt. Anna Hansen at serva. Góð serva. Væl tikið ímóti av Marie Matras eisini. Rannvá Dam kemur her. Og so fyrst um aftur, og Iris Kirke roynir at avgera. Ikki ordiliga niður í gólvið. So er Rannvá Dam. Og hesa ferð næsta, 13-15. Elisabeth Olsen servar fyri KÍF. Anna Hansen kemur her. Hvør tekur handa bóltin? Tað verður Iris Kirke, men nei, hon fær ikki stýrt honum. 16-13 til Þrótt. Johan Johannesen til reiðar at serva. Væl sligið her av Eidi Hansen, sær tóma økið. 14-16, Dráttur á odda við tveimum, Iris Kirke fer at serva fyri KÍF. Og so er minkað aftur um munin, 15-16. Iris Kirke servar. Og ein góð serva. Og, ja, væl spælt her av Helgu Norðdendal. Og KÍF. Sóley slær væl, aftur er tað raskari við á Dráttarhálvuni. Tær eru øgiliga trúgvar, men hesa ferð eydnast ikki. Sóley stendur fyri. 16-16. Sera, sera spennandi finala. 1-1 í settum. 16-16 í triðja setti. Iris Kirke eina ferð afturat. Tað var fín serva frá henni hesa ferð. Við minni ferð á, men so er fullkomin misskiljing yvir hjá teimum reyðu. Her eru seks spælarar, sum kunnu taka hana bóltin, men allar velja at lata vera. Dráttur aftur á odda, 17-16. Helga Norðdendal servar. So Dráttur. Elsa Nielsen slær væl, 18-16. Helga Norðdendal servar. Og serva, Ingibjørg Ramadan. Og her, der, stríðast her. Annar bóltur fáa teir úr um. So Dráttur. Elsa Nielsen. Væl sligið, eisini væl móttikið. Dráttur tekur eitt stig afturat, 19-16. Her er Elsa Nielsen. Eiri Hansen. Barbara Poulsen tekur ímóti. Aftur Elsa kemur her. Dráttur byggir upp. Hasin fer út. Tvey stig á muni, 17-19. So KÍF, Ramadan. Væl spælt her av Eiri Hansen. Eitt stig á muni, 18-19. Ramadan servar. Dráttur kann royna afturat. Sláa bóltin fyrst yvir um. Ramadan kemur við einum bakkaslagi. Elsa Nielsen. Og góður blokkur frá KÍF, sum javnar til 19-19. So er tað Ramadan, ið skal serva. Elsa Nielsen slær væl, 20-19 til Drátt. Og her kemur ein sterkur servari at gera seg til reiðar. Elsa Nielsen servar fyri Drott. KÍF líka við at vinna handa bóltin her. Væl sligið, men her er bara hart her, Drottur. Sóley Poulsen slær hann langt út. 21-19 til Drott. Elsa Nielsen servar. Kemur Anna Hansen. Ramadan. Aftur. Her so er tað Sólgerð Henriksen, slær hann í gólvið, 22-19 til Drott. Her í triðja setti, 1-1 í settum. Útskifting á Drottarhálvuni, nýggjan hevara inn. Heidi Jakobsen inn fyri Guðrun Poulsen. Nei, Guðrun Johansen eitur hon. Elsa Nielsen servar. Evi Hansen. Anna Hansen kemur her. Og flott spælt, 23-19 til Drott. Og so biður KÍF um timeout. Róligt spæl nú, ok? Lat hann ikki serva okkum niður. Konsentrera okkum nú um okkara móttøkur, ok? Tað er tað. Álopið hevur koyrt fínt. Fáa nú móttøkuna upp her beint. So fáa Sóley í spæl og fáa kantin við her úti. Ok? Og haldið høvdið kalt og haldið avtalur. 23-19 til Drott. Elsa Nielsen at serva. Hvør kemur her? Her er Jansen. Skal Drottur fáa sett bóltin, teir avgera hendan. Anna Hansen slær hann í gólvið. 24-19 til Drott. Tað verður aftur Elsa Nielsen, ið skal serva. Nú kann tað blíva avgjørt, um Drottur tekur henda bóltin. Eri Hansen, og hann blokkaður. Og jafnar ein aftur. Ramadan. Og kemur so Anna Hansen. Aftur er tað Ramadan. Anna Hansen slær hendan. Ein tryggur bóltur her. Síggja um Drottur kann koma við onkrum her. Anna Hansen slær hart. Væl tikið ímóti av Marie Matras. Eri Hansen slær hart. Góð móttøka. Aftur Anna Hansen. Og hesa ferð avger hon tað. 25-19 til Drott, sum nú er á odda, 2-1 í settum. So fara vit at byrja triðja settið, nei, fjórða settið, fyri løtu. Dráttur á odda 2-1 í settum. Teir vunnu fyrsta settið 25-19. Nei, teir vunnu fyrsta settið 25-21, síðan vann KÍF 25-19, og so vann Dráttur 25-19. Tað verður KÍF, ið skal byrja fjórða settið. Tað verður hevarin Heidi Jakobsen. Anna Hansen her. Og Anna skuldi lata farið, hann er farin út, men hon kann so royna aftur her. Maria Matras fær hann yvir um. Anna Hansen. Og tað er tað. 1-0 til Drátt. Petra Hansen stendur klár at serva. Kemur Elisabeth Olsen. Væl sligið, 1-1. So er tað nummar 10, Elisabeth Olsen, ið skal serva fyri KÍF. Og í netið. Dýr mistøk. 2-1 til Drátt. Nú er tað Anna Hansen. Elsa Nielsen slær hann. Væl tikið ímóti av Marie Matras. Dráttur eina ferð afturat. Og so fer Helga Nordendal. Slær hann í gólvið. 3-1 til Drátt. Odda 2-1 í settum. Odda 3-1 í fjórða setti, sum kann blíva tað síðsta, um Dráttur tekur tað. Og hann fer í netið frá Annu Hansen. So er tað Iris Kirke. Elsa Nielsen við blokka. Men her stendur Anna Hansen klár. At hann fer, handan hevingin kiksar, bólturin fer út, javnleikur 3-3. Iris Kirke við servini. Elsa Nielsen. Fram á Dam. Blokkurin tekur ferðina av Snær. Elsa slær hann væl. So veit ikki, um tað fær fatur á Snær. Ja, vit kanska. Akkurát. Jú, hann heldur sær inni. Elsa Nielsen. Slær hann í gólvið. 4-3 til Drátt. KÍF her. So er tað Dráttur. Og handan bóltin tekur KÍF. Rannvá Dam servar. Støðan 4-4. Rannvá her, og hann sníkir seg upp um, og trúði, at hasin bólturin kom upp um netið. Hann hevði hug at detta niður á Dráttarhálvuna, eg veit ikki hvussu, at tað er. Og so hann løgið út, og so vegna snarar hann hin vegin. Og dettur so spakuliga niður á Dráttarhálvuna. KÍF á odda 5-4. Helga Nordendal. Blokka. Sólgerð Henriksen slær handan niður. Hvør kemur her? Tað verður Elisabeth Olsen. Slær hart og væl. 6-4 til KÍF. er tað Rannvá Dam. Lisa Nielsen, væl sligið. Elisabeth Olsen tekur ímóti. Yvir so her til Eiri Hansen, og hasin bólturin fer væl út av. 5-6. Helga Nordendal at serva. Hasin fer út. 7-5 til KÍF. Tað verður Eiri Hansen. Og móttøkan kiksar her. 8-5 til KÍF. Eiri Hansen klár aftur at serva. Elsa Nielsen slær, slær væl. Hvat siga dómararnir? Bólturin verður førdur dømdur til KÍF. Eiri Hansen. 9-5 er støðan til KÍF nú. So ein góð serva frá henni. Leggur trýst á Drott. Kemur Elisabeth Olsen. Og tær fáa ikki fatur á honum. 10-5 til KÍF, sum er flúgvandi í løtuni. Drottur biður um timeout. Ja, bara róliga. Tit hava sligið tey røttu støðini. Altso, marginalan sum var ímóti okkum, tað er ikki tað. Vit mugu bara fortseta róliga. Ja, ok? Ja. So er tað. Ert tú frammi, Petra? Petra, ert tú frammi? Ja. Ok. Position tvey. 10-5 til KÍF. Og her svarar Drottur aftur. Elsa Nielsen. Og fer oman at serva. Tað fer í netið. 11-6 til KÍF. Sóley Poulsen. Elsa Nielsen. Eiri Hansen slær handan, Drottur fær tikið ímóti. Kemur Elsa. Elisabeth Olsen. Ja, avger handan bóltin. Tekur í hondina á einum Drottur-spælara her. 12-6 til KÍF. Taka teir hetta settið, so verður tað so dramatiskt, sum tað kann blíva, tí so enda vit út í einum fimta setti. Men einki avgjørt enn. Sóley Poulsen servar. Móttøkurnar sita ikki í løtuni hjá Drotti. Elisabeth Olsen kemur her. Og avger tað. Avger handan bóltin. 13-6 til KÍF. 2-1 í settum til Drott, men her er tað KÍF, sum er á odda. 13-6 í fjórða setti. Útskifting á Drottarliðnum, út fer Elsa Nielsen, inn kemur Betty A. Ellingsgaard. Sóley Poulsen. Helga Nordendal sendir handan í rum og fær hjálp frá netkantinum, so dettur hann niður í gólvið. Dráttur svarar aftur, 7-13. Ella taki eg feil, er tað 6-13. Men sagt mær, at tað fekk ikki við, eg var okkurt tekniskur feilur, sum hendi her, men tað er í øllum førum hendi tað, at stigið fór yvir um til KÍF, til 14-16 til KÍF. Nú, so er ikki hendi her. Time out. Nei, altso, tað var so lugnt og rætt. Ja, vit mugu fáa okkara at spæla at koyra nú. Altso, og tað sum er, vit hava einki at tapa nú. Altso, vit eru 14-6. Altso, vit mugu bara koyra her. Uttan at hugsa og alt tað forskelliga. 14-6 til KÍF. Sóley Poulsen servar. Anna Hansen. Elisabeth Olsen vil blokka, men hann livir enn her. Anna Hansen. Slær væl. Slær væl móti Rannvá Dam. Og tað er bóltur um, ótrúliga væl kempað av KÍF. Ja, sum brot. 7-14. Sólgerð Henriksen, sum klárar at serva. Anna Hansen. Væl sligið, væl tikið ímóti eisini. Anna Hansen, eina afturat. 8-14. Tað verður aftur Sólgerð Henriksen, sum skal serva. Kemur Elisabeth Olsen. Slær væl, men eg haldi, hann fer út. Tað ger hann. 9-14. Minnist til, at fyri tað, um hevingarnir ikki liggja so tætt, so behøvist man ikki at sláa tær út. Man kann lobba tær, ella man kann taka eitt sindur av slagnum, ok? Kom nú, kom nú, gentur. Vit hava móttøku her nú, vit hava álop, fyrsta álop, ok? Iris eisini við. Spannin er opin, fýrarin er opin. Kom nú! 9-14. Dráttur at serva. KÍF. Bent í eisini handan er um. Væl sligið. Og Dráttur tekur eitt stig afturat, so er bara fýra muna. 10-14. Sólgerð Henriksen. KÍF tekur hatta stigið her, 15-10. Og so er tað her frá Heidi Jakobsen. Elisabeth Olsen. Væl komið niður her av Betty A. Ellingsgaard, fær henda bóltin frá aftur. Og so er hon eisini heppin, tá ið hon slær hann standandi umvegis netkantin og í gólvið. Dráttur við at svara aftur her í fjórða setti. 11-15. Dráttur á odda 2-1 í settum. Og hasin bólturin verður tikin seint, og helst er tað tí, at Maria Matras ivast í, um hann fer út ella ikki, og í síðstu løtu finnur hon út av, at tað fer hann ikki, og so má hon taka hann. Trý stig á muni, 12-15. So er afturserva her. Og fyrst við Dráttur hálvuna, fáa teir avgjørt hann. Og her er tað ping-pong her. KÍF. Elisabeth Olsen, ófatiliga væl komin niður her av Barbara Poulsen, fær henda bóltin at spæla aftur. Flott. Anna Hansen. Hvør tekur hendan? Rannvá Dam fyrst. Og so er tað Heidi Jakobsen, ið fær hann um. Og her tveita teir seg eftir øllum. Anna Hansen! Og hon tekur eitt stig afturat fyri Drátt. 13-15. Og so er time out. KÍF. Blokkinum, Anna blívur við at sláa diagonalt. Kom inn í hasi blokkinum, ok? Og so mást tú stilla teg oman her, viss tú slær linjuna, men kom inn við blokkinum nú. Og blív við at sláa forbí tykkum, ok? Hygg her, tá ið tær nú sláa backspike, og tá detta á netkantin, meðan ver tú uppi við netið, og far upp og tak hann, ok? Meðan fer upp at taka bóltarnar har frammi. Kom nú. Ein bólt, slappa nú av. Ein bólt, so fara vit. Kom. 13-15, Petra Hansen servar fyri Drátt. Rannvá Dam, ella var tað Maria Matras, sendi hana niður um. Anna Hansen, hesa ferð blokkurin har man skal vera hjá KÍF. Og so er brúkt slag, og tað er eitt dupultslag. Yvir á KÍF-hálvuni er bara eitt stig á muni, trivaliga leiðslan hjá KÍF er minkað niður í eitt stig. Tykist at vera nakað av fjáltri nú á reyða liðnum. Og aftur servar Petra Hansen, og aftur hava teir trupulleikar, so javnleikur, 15-15. 15-15, og nú er tað tað liðið við meira ís í búkinum, sum fer avstað við hesum her, vænti eg. KÍF ger eina útskifting. Tordis Sigurbjørnsdóttir kemur inn fyri Rannvá Dam. Dráttur á odda, 2-1 í settum. Vinna teir hetta, eru teir føroyameistarar fyri fyrstu ferð síðan í 2006. Petra Hansen. Hann lætur tað fara, og hvat sigur dómarin? Hann er úti. 16-15 til KÍF. Elisabeth Olsen at serva nú. Og serva. Helga Nordendal. So verður hervað til Tordis Sigurbjørnsdóttur. Og her er brúkt slag fyri dupultslagið. KÍF tekur eitt stig afturat. Tað er nú á odda við tveimum. 17-15. Aftur Elisabeth Olsen her. Aftur ein góð serva eisini, kemur fyrst fyri rum. Og so kiksar tað her hjá Iris Kirke. Handan skal hon bara avgera. Kemur ikki nóg upp til hann. Eitt stig á muni, 16-17. Anna Hansen servar fyri Drátt. Helga Nordendal. Og javnar til 17-17. Útskifting, inn kemur nummar 18, Elsa Samuelsen, út fer Iris Kirke. Anna Hansen at serva. Góð serva. Yvir um aftur fyrstu ferð. Betty Ellingsgaard slær handan. Blokkurin er her. Eiri Hansen. Slær væl. Leggur KÍF á tað. 18-17. Tað verður Elsa Samuelsen, ið skal serva fyri KÍF. Dráttur her, her er tað Betty Ellingsgaard. Slær í gólvið, javnar til 18-18. Johan Johannesen at serva fyri Drátt. Sóley Poulsen fær ikki avgjørt handan. Hvør kemur her? Tað er Helga Nordendal. Og móttøkan er ikki har. So er Dráttur á odda, 19-18. Dráttur skiftir hevara. Guðrun Johansen kemur inn fyri Heidi Jakobsen. So er klárt at seta í gongd. Servan fer í netið, javnleikur, 19-19. Tordis Sigurbjørnsdóttir servar. Og serva. Ja, so. Anna Hansen fær handan yvir um. Sóley Poulsen. Barbara Poulsen fær tikið ímóti. Betty Ellingsgaard her. Hasin fer út, hasin fer út. 20-19 til Drátt. Fimm stig frá føroyameistaraheitinum eru teir nú eisini. Útskifting aftur á KÍF-liðnum. Lisa Niklasen inn fyri Eiri Hansen. So er tað Helga Nordendal, ið fer at serva. Her kemur servan frá henni. Guðrun Johansen til Tordis Sigurbjørnsdóttir, og hann fer í netið. Hann fer í netið. 21-19 til Drátt. Teir nærkast føroyameistaraheitinum. Aftur útskifting, nógvar útskiftingar á KÍF-liðnum í løtuni. Rannvá Dam inn fyri Tordis Sigurbjørnsdóttir. Helga Nordendal at serva. Lisa Niklasen fær handan yvir um. Men tey fáa ikki slag á bóltarnar í løtuni. Hendan fær slag á Betty Ellingsgaard, hann fer í netið. Eitt stig á muni. 20-21. Dráttur á odda við einum. So servar Lisa Niklasen. Anna Hansen. Elisabeth Olsen. So kemur Dráttur. Anna. Og fáa teir fatur á bóltinum? Nei, tað gera teir ikki. 22-20 til Drott. Drottur skiftir út. Teir senda Elsu Nielsen inn fyri Betty A. Ellingsgaard. Tað er ein krútsterkur servari, teir skunda sær at fáa hana inn. Tað er væl at skilja. Hon hevur nógvar bóltar við servini. Leggur trýst á KÍF við teimum eisini. So lat okkum síggja her. Góð serva frá henni. Eisini góð móttøka frá Elisabeth Olsen, sum kemur her. Verður blokkað og fer bólturin inn ella út, hann fer út. Ótrúliga spennandi her í fjórða setti. Eitt stig á muni. 22-21 til Drott, sum eru á odda 2-1 í settum. Vinna teir hetta settið, eru teir føroyameistarar. Vinnur KÍF tað, skulu vit hava eitt fimta sett. Sóley Poulsen. Og hann verður fyrstur í rúm. Hann verður ikki avgjørdur, í øllum førum ikki enn. Og hvat so? Anna Hansen. Elisabeth Olsen, Drottur. Her eru fleiri, fara eftir sama bólti, men teir hava hann her. Anna Hansen slær hann í rúm. Rúin Johansen fær fatur á honum. Hvør kemur her? Rannvá Dam. Her er sindur av panikki í báðum liðum. Nú hava vit í búkinum. Guðrun Johansen til Elisabeth Olsen, og hon slær væl, men eisini ótrúliga væl tikið ímóti av Annu Hansen. Og tað er eisini hon, koyrir bóltin um netið, og hann fer út. Hann fer út, tað er javnleikur, 22-22. Sóley Poulsen oman at serva fyri KÍF. Góð serva. Sera góð serva. KÍF á odda, 23-22. So er tað tað, um tær fara at vinna sær tveir settbóltar nú, ella um Drottur fer at javna. Sóley Poulsen driblar nakrar ferðir, kemur so við servini. Aftur ein góð serva frá henni. Anna Hansen her. Slær væl. Væl fangað her av Elisabeth Olsen. Og hon hevur verið røsk at vera niðri í gólvinum og fanga nógvar bóltar. Drottur eina ferð afturat her. Anna Hansen, blokkurin er fyri. So koma teir aftur, og aftur finna teir Annu her. Til vinstra kanti. Guðrun Johansen til Elisabeth Olsen. So kemur Drottur. Anna Hansen. Væl sligið, javnar til 23-23. So er tað tað, um tað skal blíva til settbóltar, ella um tað skal blíva til settbólt ella matchbólt. Sólgerð Henriksen servar nú. Guðrun Johansen. Og handan hevingin liggur ikki væl. Sett og matchbóltar, ella matchbóltur um føroyameistaraheitið til Drott nú. KÍF ger eina útskifting, áðrenn inn kemur Eiri Hansen, út fyri Elisa Niklasen. 24-23 til Drott. Drottur kann blíva føroyameistari fyri fyrstu ferð síðan í 2006, um teir vinna hendan bóltin. Sólgerð Henriksen skal serva fyri Drott. Hon fer at vera til reiðar nú. Verður tað nú, at Drottur tekur føroyameistaraheitið? Lat okkum síggja. Guðrun Johansen hevur. Her kemur Elisabeth Olsen. Verður blokkað! Hann livir enn. Kemur yvir aftur Drottarhálvuna. Anna Hansen slær hann. Og hann fer út! Drottur er føroyameistari 2016. Og stór frøði á øllum spælarunum og øllum áskoðarunum, sum eru komnir til henda dystin. Fyri fyrstu ferð síðan í 2006. Drottur føroyameistari, hava verið oddalið í landskappingini í alt ár. Og vit kunnu bara siga, at yvir hesar báðar FM-finalurnar, so mugu vit siga, at tað er ruddiliga uppiborið. Vunnu fyrru finaluna 3-0, nú vinna teir 3-1 á KÍF. Vit fara oman á vøllin at fáa onkrar samrøður. Ja, so er tað. Vent, bara halda, vent. Vent, vent. Sólgerð Henriksen, til lukku við føroyameistaraheitið. Takk fyri tað, takk fyri tað. Hetta var ein ótrúliga spennandi dystur, altso, ja, hann bleiv ikki fimm sett, men øgiliga intenst og spennandi. Hvussu upplivdi tú tað? Ja, eg føldi tað, so eg føldi, at tað var slags rót hjá okkum. Vit vóru ræðuliga spentar og fingu ikki spælið ordiliga at koyra, ella so. Men so allíkavæl, tá tað skuldi, so gjørdu vit tað ordentligt. Tit hava verið oddalið í alt ár. Ja. Legði tað nakað eyka trýst á tykkum, nú tit skulu spæla finalur? Eg veit ikki, altso, kanska hini, altso, eg haldi ikki, vit hava følt okkum trýstar, tað haldi eg ikki. Nei. Ja, nú tað liggur so intenst um páskirnar, hvussu er tað at spæla so dystirnar? Ah, tað er ordiliga gott, tað er ordiliga gott. Altso, ja, altso, finalur eru altíð stuttligar, og ja, eg veit ikki, tað er ordiliga gott. Ja. Hvat var tað sum bleiv avgerandi her móti endanum? Tað var so øgiliga javnt, og eina løtu sá tað út til, at KÍF kanska skuldi javna til 2-2, men tað er tit sum taka tað. Ja, altso, eg veit ikki, altso, um vit bara, kanska vit vóru bara cool, eg veit ikki, at tey gjørdu kanska feilir, tá tey ikki skuldu gera feilirnar, da. Ja, eg haldi tað. Føroyameistarar fyri fyrstu ferð síðan 2006. Ja. Tað var nokk heilt serligt. Ja, tað er fantastiskt, tað var tað. Tað er tað. Tað hava vit bíðað leingi eftir tí. Hvat fara tit at gera í kvøld? Ah, eg veit, eg haldi okkurt er á vesturi, tá vit koma vestur. Eg haldi tað. Fara vit at feira tað? Ja, og góða eydnu, og nei, eg sigi hjartaliga til lukku, meini eg. Ja, takk fyri tað. Takk fyri tað. So liðskiparin hjá Drátti, Sólgerð Henriksen. At vit fáa fatur í onkrum spælara afturat, áðrenn vit fara til steypahandanina. Fingið ein spælara afturat, tað var Anna Hansen. Venda bara handan vegin, Anna, so síggja vit teg. Hjartaliga til lukku. Takk fyri tað. Hetta bleiv, eg síggi á tær, tú, Mona, og hetta bleiv ein øgiliga intens dystur. Ja, eitt sindur forhold, ja. Vit vóru eitt sindur, vit gjørdu eitt sindur nógvar feilir, og kanska í staðin fyri at lata tær gera tað, so gjørdu tær sjálvar. Men eg haldi, vit kjempaðu væl, og sjálvt um var sum allir ikki ordiliga rættu dagin, so hjálpti tað okkum ræðuliga nógv á vegnum. Ja. Tú ert so mikið ung, so eg veit, at tú var ikki við, tá Dráttur bleiv føroyameistari í 2006. Fyrsta føroyameistaraheitið, hvussu er tað? Tað er skikkuliga gott, altso. Eg veit ikki, hvat eg skal siga. Eg síggi, at tú ert bæði troytt og øgiliga glað. Ja, sjálvandi. Altso, eg eri so glað fyri, at eg ikki bleiv fimta sett. Eg hugsaði bara, eg má avgera tað nú. Altso, eg orki ikki ordiliga at spæla sett afturat, men altso, eg hevði sikkurt orkað tað, viss tað kom so langt, men ja. Men Anna, væl spælt og hjartaliga til lukku. Takk fyri. Ja, og Anna, hon fer oman eftir steypahandanini. Ja, KÍF, kom yvir her og tak ímóti fyrst. Silvurheiðursmerkjum, KÍF, yvir henda vegin. Upp, upp. Ja, so fer at vera klárt til silvur- og gullhandan. Eg skal fyri Flogbóltssamband Føroya takka Drátti og KÍF fyri eitt sera, sera spennandi kappingarár í ár, og fyri eina øgiliga, øgiliga góða finalu í dag. Tit í KÍF, tit hava spælt tykkum í tvær finalur í ár. So fyrst er tað ergiligt, at tit ikki hava vunnið fyri tykkum, men tað er øgiliga, øgiliga flott kappingarár, tit hava havt. Einasta kvinnulið, sum hevur spælt seg í tvær finalur. Til lukku við tí, tit. Tit eru komnar langt. Og dysturin í dag, haldi eg, vísti øgiliga týðiliga, hví tit eru komnar so langt. Tit spældu ein fínan dyst í dag. Til lukku við tí. Nú fáa tit silvurheiðursmerki sum minni um tað. Ja, og so haldi eg, vit mugu til seinast rópa eitt leingi livi fyri KÍF. Túsund takk fyri dystin í dag, tit. Komið sterkt aftur næsta ár. Tit leingi livi. Hurra! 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 Og tað langa. Hurra! Yes. Og so fara vit til gullhandanina. Eg skal fyrst biðja Tit skulu fáa nøkur orð á vegnum eisini, tit í Drátti. Alt hetta kappingarárið hava tit verið heilt frammi í oddinum. Tit hava tapt tveir dystir sambært hagtølunum, báðar hava tit tapt akkurát, 3-2. So tit hava absolutt uppiborið at koma í finaluna sum tað fyrsta. Tit vóru meistarar í 2001, aftur í 2006. Og nú í 2017 eru tit endiliga meistarar, aftan á at hava verið tríggjar ferðir í stað í finaluni. Ja, eg skal biðja liðskiparan koma og taka ímóti steypinum. vit sleppa Dráttið heilt, so skulu vit, haldi eg, rópa eitt leingi livi fyri Dráttið, sum hevur havt eitt framúr kappingarár í ár og eru føroyameistarar. Hjartaliga til lukku við tí. Tit leingi livi. Hurra! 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 Vánalega! Hurra! Tað finaluna í komandi metin. SÍ og Freyr. Og mannaliðið er jú fyri SÍ, nummar 1, Oskar Haraldsson úr Eiði. Nummar 2, Jóhan Petur Stongum. Nummar 3, Ólavur Jensen. Nummar 6, Eidur Andersson. Nummar 7, Niels Erik Andersson. Nummar 9, Ingi Óli Jakobsen. Nummar 10, Heiko Petrovic. Nummar 11, Jón Weihe Simonsen. Nummar 13, Julian S. Mikkelsen. Nummar 14, Hjørtur Joensen. Miðverjamaður Jens Erik Andersson og venjari er Heiko Petrovic. Liðið hjá Freyr, nummar 1, Høgni Viðarø. Nummar 2, Hjalmar Joensen. Nummar 3, Jón Finnur Hansen. Nummar 5, Jens Erik Bolstad Mortensen. Nummar 6, Bergur Lars Olsen. Nummar 7, Niels Niklasen. Nummar 8, Sjúrður Niklasen. Nummar 9, Jói Hansen. Nummar 10, Rasmus Fox. Nummar 11, Sune Lund Petersen. Nummar 15, Jói Berentsen. Nummar 17, Johan Arne Elísson Wang. Nummar 18, Ove Jakobsen. Nummar 20, Daniel Isaksen. Miðverjamaður Jói Hansen, venjari Kristian Niklasen, hjálparvenjari Jan Hansen og miðverjari Niklas Niklasen. Vælkomin til landsfinaluna 2017 í flogbólti og góðan dyst. mansdystin er fyrsti dómari Sólvi Zachariasen, og annar dómari er Rosa Jakobsen. Sum byrja inn í dag er fyri SÍ nummar 1, Oskar í Haraldsstovu Weihe. Nummar 3, Ólavur Jensen. Nummar 6, Teitur Andersson. Nummar 7, Niels Erik Andersson. Nummar 9, Ingi Ole Jakobsen. Nummar 10, Jaiko Petrovic. Og nummar 2, Jóhan Niklas Longo. Er nummar 7, Niels Niklasen. Nummar 9, Jóhan Hansen. Nummar 10, Rasmus Koch. Nummar 11, Sune Jón Petersen. Nummar 17, Jan Arne Elisson Wang. Nummar 18, Ole Jakobsen. Libero nummar 2, Hjalmar Johansen. Venjari Reinhard Petrovic og venjari er Christian Mikkelsen. Enn eina ferð hjartaliga vælkomin og góðan dyst. Ja, so fer onnur FM-finalan hjá monnum skjótt í gongd. Tað er í dag, at alt verður avgjørt. SÍ vann fyrru finaluna 3-0, 25-22, 25-17 og 25-22. Men hetta, ella hesin dysturin er tann, sum avger alt. Skuldi Fleyr vunnið hendan, so verður neyðugt at spæla eitt avgerandi gullsett. Vinnur SÍ dystin, so eru teir føroyameistarar. So fara vit í gongd. Tað verður Niels Niklasen, ið sendir fyrstu servina í hesum dystinum. Og kemur hann væl upp, Teitur Andersson, men bólturin fer út. 1-0 til Fleyr. Og aftur Niels Niklasen. Góð serva frá honum. Ólavur Jensen koyrir annan bólt niður um, men teir hjá Fleyr eru klárir, so royna teir aftur SÍ. Her kemur hann aftur. Væl upp Niels Erik Andersson, men heldur ikki hann fær stýrt hasum smashinum. So kanska líka blíva heitur. 2-0 til Fleyr. Altso eftir at SÍ tvær ferðir hevur sligið bóltin út. Niels Niklasen servar aftur. Hesa ferð í netið. 1-2. Tað verður Ólavur Jensen, ið servar fyri SÍ. Hevarin hjá SÍ, hvat sigur dómarin? Bólturin fer út um síðulinjuna, so ja, her heilt tíðliga í dystinum síggja vit fleiri mistøk frá SÍ-liðnum. Nummar 18, Uni Jakobsen servar. Ólavur Jensen hevar. Kemur Teitur Andersson. Teitur. Oskar Haraldsstovu blokkaður. Er í ferð á. Ein afturat, Oskar. Slær væl, men eg haldi, hann fer út. Hann fer út. 4-1 til Fleyr. Næstan er av at fara nakrar sentimetrar út um síðulinjuna her í byrjanini. Tá er tað sláa hjá SÍ. Uni Jakobsen servar aftur fyri Fleyr. Góð serva. Oskar í Haraldsstovu. Væl sligið. Ein finta her, haldi eg, so at siga alt Fleyr-liðið í einum við hasum slagnum. 2-4. Teitur Andersson skal serva. Og serva. Sune Juul kemur upp her, og í blokkin og út, 5-2 til Fleyr. Rúni Juul ger seg til reiðar at serva. Serik Andersson slær í blokkin og út. 3-5. Rúni Juul Petersen. Fer oman á. Ja. Hasin bólturin fer út. SÍ tekur hann niður. 4-5. Og tað verður aftur spælandi venjarin hjá teimum, Rajko Petrovic, ið skal serva. Bara eitt stig munur nú. Fleyr á odda við einum. Og handan móttøkan kiksar. So javnleikur, 5-5. Aftur Rajko Petrovic. Væl spælt. Tað er Jóan Arne Elison Wang. Hann var undir bóltin í gólvið til 6-5. Tað verður Rasmus Potts, skal serva fyri Fleyr nú. Erik Andersson. SÍ eina ferð afturat, aftur Niels Erik. Og væl sligið, javnar til 6-6. Tað gerst álopsspælið hjá SÍ at sita betri. Oskar í Haraldsstovu servar. Og roynir hevarin hjá Fleyr at snýta har, men tað er mest umvent. Tað er SÍ spælararnir, sum standa klárir, senda bóltin í retur og leggja seg á odda fyri fyrstu ferð. Og í hesum dystinum á odda 7-6 her í fyrsta setti. Og aftur Oskar í Haraldsstovu. Ja, hasin bólturin fer út, javnleikur 7-7. So er tað Rói Hentze, sum servar fyri fyrstu ferð. Væl spælt. Og eisini væl, ella gott verjuspæl frá Fleyr. Og so verður enntá dømt fyri, haldi eg, dupultslag yvir á SÍ-hálvuni, tað verður tað. Fleyr leggur seg aftur á odda, nú 8-7, so sera jøvn byrjan vit hava her. Og annars er tað at siga, um tit akkurát hava tendrað, so er Dráttur føroyameistari í kvinnukappingini. Tær vunnu í dag 3-1 á KÍF. Í einum sera spennandi og væl spældum dysti. Her er javnleikur, 8-8. So er tað Niels Erik Andersson, ið servar fyri SÍ. Hann servar ov langt, 9-8 til Fleyr. Jóan Arne Elison Wang servar, og hann servar eisini ov langt. 9-9. So síggja nakrar servifeilir her. So er tað Ingi Ole Jakobsen fyri SÍ. Og serva. Og væl spælt, væl spælt. Uni Jakobsen kemur upp her. 10-9 til Fleyr. Niels Niklasen servar. Og hasin liggur tætt at netinum. Suni Juul kemur upp her. Uff, rættiliga væl fangað her. Ja, og SÍ-liðurin Jóan Petur á stongum. Tað endar eisini við, at teir vinna bóltin. Ótrúliga væl lisið, at hann sær, hvønn veg Suni Juul fer at koyra handa bóltin, og hann kemur flúgvandi, og hann góðum teknikki fær hann bóltin í spæl aftur. 10-10. Ólavur Jensen servar. Blokkurin hjá SÍ skal vera. Og hesa ferð eydnast tað so ikki. Fleyr tekur afturleiðsluna, 11-10. Soleiðis hevur tað verið fyri tað mesta her í fyrsta setti. Bara tað eina stig á muni. Liðini skiftast um at vinna bóltarnar. Uni Jakobsen servar. Oskar í Haraldsstovu. Setur væl upp. Men sparkið hjá honum fer út. 12-10 til Fleyr. Uni Jakobsen. Góð serva. Hann klárar akkurát at halda hann inni, hann her. Rasmus Potts blokkaður, men Fleyr-spælararnir eru klárir. Niels Niklasen reagerar væl. Og hesa ferð er tað Teitur Andersson. Slær bóltin diagonalt. Minkar bara eitt stig á muni, 11-12. Fleyr á odda við einum. Teitur fer at serva fyri SÍ. Hasin fer út. 13-11. Sune Juul Petersen stendur klárur at serva fyri Fleyr. Niels Erik Andersson blokkaður. Her er tað stóri maðurin hjá Fleyr, Jóhan Arni Elison Vang, stendur fyri. 14-11 til Fleyr. Oskar Haraldsstovu, væl spælt. 12-14. Veiko Petrovic servar. Aftur er tað Jóhan Arni. Vinnur stig fyri Fleyr, 15-12. Rasmus Potts at serva fyri Fleyr. Hasin fer út. Ja, og hann fekk, lat siga, heilt fínt av servufeilum í fyrsta setti. Oskar í Haraldsstovu nú. Blokkaður, SÍ ein afturat her. Niels Erik Andersson. So Fleyr. Rói Hentze, slær væl. 16-13. Líka var gólvið turkað, áðrenn spælið fer í gongd aftur, ella er tað ein, ja, sovorðin lýsing av vegginum sum er koppaður. Hann er koppaður so mikið ofta, nú fara teir bara avstað við honum. So fer at vera klárt. Soleiðis, so kunnu vit fara í gongd aftur. Rói Hentze servar, 16-13 er støðan til Fleyr. Oskar í Haraldsstovu fær handan yvir um netið. Væl sligið her av Una Jakobsen. Hey. All of you. Too easy we came in the match. We must little bit to play the volleyball. They don't will stop and give to us to we win. When they attacking in zona 4, move the block to the ante and close the line. Close the line, in zona 12, and then attack will open the line to libero defending. It's okay? I'm a little bit only to start to play. Too many personal mistake we have in the first set. Come on, come on. Hey! 17-13 til Fleyr, Rói Hentze servar. Ólavur Jensen hevar her til nummar 7, tað er Niels Erik Andersson. Fleyr fær fatur á honum. Rói Hentze, og í netið. Í netið, 14-17. Eg haldi, hasin tekur í blokkin á vegnum, tað ger hann. 18-14 til Fleyr. Jóan Arne Elisson Vang servar. Teitur Andersson, Teitur Andersson verður blokkaður. Fleyr økir um leiðsluna, 19-14. Vunnu einki sett í fyrru finaluni. Hann er so í 25-22, 25-17, 25-22, men her er altso 19-14 til Fleyr, sum er farin á veg til at vinna fyrsta sett í hesari finaluni. Teitur Andersson, so bríkslar dómarin, netfeilur av Suna Juul Petersen. 15-19. Ingi Ole Jakobsen við servini her, Suni Juul Petersen her. SÍ-spælararnir fáa hann yvir um aftur. So, Suni Juul Petersen til 20-15. Og tað verður Niels Niklasen, ið skal serva. Teitur Andersson. Ja, hasin bóltur haldi eg er farin. Fýra sløg. Fleyr-spælararnir vilja vera við, at tað er bara ein føring yvir á SÍ-hálvuni, men tað verður so ikki dømt. 16-20. Ólavur Jensen. Á, væl servað av hervaranum hjá SÍ, 17-20. Tað er ikki farið enn. Og aftur ein fín serva frá honum. Ja, fær Fleyr fatur niður, ja. Ja, sum fer út. Ja, sum fer út. 18-20. Og so biður Fleyr um timeout. Einar móti kann kiksa. Har fáa vit einki gjørt, men hinar, har skulu vit aftur hugsa, at teir pressa her, royna alt sum teir kunnu fyri at fáa hædd á. Sjálvt um teir eru knø, men prøva bara høgt. Líka mikið hvar hann fer, bara høgt onkustaðni. Høgt upp, slá í fingrarnar. Vís at tit eru menn, come on, blív við, blív við, blív við. Oi! 20-18 til Fleyr. SÍ skal serva. Ólavur Jensen. Servar nú. Og hann fer ov langt, hann fer ov langt. 21-18 til Fleyr. Tað verður Uni Jakobsen, ið nú skal serva. Hvat við hasum bóltinum? Eg haldi, hann hevði hug at fara. Ja, kanska hann er dottið á baklinjuna, eg veit ikki enn. Ikki ein lættur bóltur hjá Teiti Andersson at taka ímóti. Í síðstu løtu velur hann so at taka hann. Eg dugi ikki at siga, um hann er farin út ella ikki, men sá næstan soleiðis út. 22-18 til Fleyr. Í øllum førum leggur hann gott press á teir. Uni Jakobsen við servinum hjá sær. Væl smaskað her av Oskar í Haraldsstovu. Stigið fer yvir til Fleyr, so veit ikki, um hann hevur verið í netinum, ella um hann yvirtrakk. Annað tað helst. 23-18 til Fleyr, sum nærkast at vinna fyrsta settið. Og aftur er tað Uni Jakobsen. Ólavur Jensen hevar her. Teitur Andersson blokkaður. So hava teir fleiri settbóltar. Fleyspælararnir seks settbóltar. 24-18. Uni Jakobsen at serva aftur. Hevur servað væl. Fleyg kann taka tað settið nú. Og hann verður netið. Fleyg tekur fyrsta settið. 25-18 vinna teir. So fara liðini at koma inn aftur á vøllin. 1-0 í settum er støðan til Fleyr, sum vann fyrsta settið 25-18. Tað er sjálvandi soleiðis, at SÍ vann fyrru finaluna. Skuldi Fleyr vunnið hesa, so verður eitt sett spælt afturat upp í 15. Tað verður kallað gullsettið. Vinnarin av tí settinum, skuldi tað verið neyðugt í tí settinum, væl at merkja, verður føroyameistarar. Vinnur SÍ henda dystin, so eru teir føroyameistarar. Tað verður Fleyr, ið skal seta okkum, nei, tað verður SÍ, ið skal seta okkum í gongd, haldi eg. Ólavur Jensen verður tað. So fara vit í gongd við annað settið. Ólavur Jensen servar. Rasmus Potts, blokkaður. Hasin bólturin heldur sær inni, og teir fáa ikki fatur á honum, 1-0 til SÍ. Ólavur Jensen servar aftur. Sune Juul Petersen. Á miðjuni her til 1-1. Sune Juul fer at serva. Ja, væl spælt her av Rasmus Potts. Leggur fleygur á 2-1. Aftur Sune Juul Petersen. Veiko Petrovic fær hann fram við blokkinum. Økir til trý, nei, javnar til 2-2. Síðan er tað Teitur Andersson. Skal serva fyri SÍ. Rói Hentze kemur upp og slær. Og økir til, ja, økir ikki, hann leggur fleygur á 3-2. Rasmus Potts at serva. Og í netið, javnleikur, 3-3. So er tað Rajko Petrovic. Og móttøkan kiksar. Bólturin fer næstan millum fingrarnar á Una Jakobsen. 4-3 til SÍ. Aftur Rajko. Og hesa fer ov langt. 4-4. Tað verður Rói Hentze. Skal serva fyri Fleyr. Ov langt. 5-4 til SÍ. Síðan er tað Oskar í Haraldsstovu. SÍ enn afturat her, aftur Oskar. Vælkomin niður her á liberoinum hjá Fleyr. Og tað endar við, at teir taka settið. Fyrst væl valt av Hjalmar Johansen, og so eitt gott smash her. Javnleikur 5-5. Jóan Arne Elison Vang servar nú. Tað er ikki væl spælt. Fingraslagið fer í netið. 6-5 til SÍ. Niels Erik servar aftur fyri SÍ. Og væl sligið her av Una Jakobsen til 6-6. So er tað Niels Niklasen. Ov langt. Tja, fitt av servifeilum her. Spælararnir vilja sjálvandi leggja maksimalt trýst á mótstøðuliðið, so tað ikki fáa lætt uppspæl. SÍ á odda við einum, 7-6. Ingi Ole Jakobsen við servini. Stigið fer til SÍ, netfeilur haldi eg, móti Fleyr. 8-6 til SÍ. So biður Fleyr um timeout. Hatta er farið, hann hevur fingið at vita hart og týðiliga beint nú. Eg vil ikki síggja nakra depressiva minu, ikki fáa servin upp um. Tað er barnalátur. Sama trikk sum tit hava koyrt alla tíðina, hevur maðurin frammanundan kiksað, so ordiliga sikkurt, hugsið tykkum um. Um ikki, koyr trikk á. Trúgvið upp á, tit eru góðir servarar. Vís tykkum sum menn! Nei! 8-6 til SÍ. Ingi Ole Jakobsen at serva. Góð serva. Rasmus Potts sendir hana niður um. Teitur Andersson, blokkaður. Og hvat so? Hann, jú, fáa teir fatur á honum. Tað er líka við. Jú, Oskar Haraldsstovu fær hann niður um. So er tað Fleyr. Rasmus Potts. Tað er blokkur á. Her verður arbeitt hart. Teitur Andersson, slær hart. Hjalmar Johansen tekur ímóti. Og so Rói Hentze, blokkur á. Áhugaverdur bóltur her. Rasmus Potts vinnur hann í blokkin og eitt av. 7-8. Uni Jakobsen servar fyri Fleyr. Teitur Andersson. Væl sligið. Nei, hann er úti, sigur dómarin. Eg helt, hann var inni, men her er bæði linjudómari og tveir aðrir dómarar, sum vita tað betri enn eg. Javnleikur, 8-8. Uni Jakobsen servar. Teir lata hann fara, væl lisið av Jóhan Petur á stongum. Síðstu løtu letur hann bóltin fara, og bólturin fer eisini út. 9-8 til SÍ. So Ólavur Jensen. Hann ger eisini nógv væl. Javnleikur, 9-9. Suni Juul Petersen. Her kemur Niels Erik Andersson flúgvandi, men bólturin fer út. Og teir hava hug at mótmæla, og sørvingarnir vilja vera við, at bólturin hevur rakt ein Fleyr-leikara á vegnum, men nei, sigur dómarin. Fleyr tekur leiðsluna, 10-9. Góð serva frá Suna Juul Petersen. Vinnur eitt stig afturat til Fleyr, 11-9. Aftur Suni Juul. Ólavur Jensen til Oskar Haraldsstovu. Slær hann í blokkin og út, væl spælt. Eitt stig á muni, 11-10 til Fleyr. SÍ at serva, tað verður Teitur Andersson. Serva nú. Ja, so er ein misskiljing her, men tað fáa hann í rúm aftur hóast alt. Og so eisini ein misskiljing yvir, ja. SÍ-hálvuni. Bólturin livir enn. So kemur Rasmus Potts, og her var eingin misskiljing, her sum sat. 12-10. Væl hevað her til Oskar Haraldsstovu, sum hevur pláss, men eisini ótrúliga væl komið niður her av Una Jakobsen, fær bóltin í spæl aftur. Teitur Andersson. So er tað Fleyr. Og um við smiðjuna her. Jón Arne Elison Vang, men sum trýstir bóltin niður í gólvið. Næstan trý stig til Fleyr og SÍ biður um timeout. How we start, still it's, we don't play, we have the problem, and with smash and with the block. But we now start to complicate this game. Very simple, we take the contra, ball in front of self, front line, cover and to attack. Can you don't give only to block out on the line. Do you need steps to jump? Come, come, boys. Hey! 13-10 til Fleyr, sum eisini er á odda 1-0 í settum. Unnu fyrsta settið 25-18. Servan frá Rasmus Potts fer í netið. 11-13, Rajko Petrovic at serva. Servan frá honum. Tað eydnast væl hjá teimum í løtuni at finna Jóhan Arna Elison Vang. Har er pláss, og hann tekur av hvørja ferð, slær bóltarnar í gólvið. Sterkt vápn hjá Fleyr í løtuni. 14-11, Jói Hentze servar. Skal her stå, ja, væl spælt. 12-14. Oskar Haraldsstovu servar. Eitt av mongu flogbóltstalentunum úr Sørvági. 17 ára gamal. Slær her. Og hesa ferð rakar hann hann illa. Fleyr økir um leiðsluna. 15-12. Jóhan Arne Elison Vang. Og serva. Jens Erik Andersson, við eisini einum góðum smashi. 13-15. Gott flogbóltsspæl her í løtuni. Niels Erik Andersson servar. Og langt. Fleyr á odda við trimum. 16-13. So er tað Niels Niklasen servar. Tað er góður blokkur á her. So er Juul, sum er uppi her og blokkar. Og so kiksar tað hjá Teitur Andersson. Niels Niklasen servar fyri Fleyr. Og langt. 14-17. Ingi Ole Jakobsen servar. Og tað kiksar hjá Fleyr. Tvey stig á muni. 15-17. Ingi Ole Jakobsen, ein afturat. Suni Juul vinnur bóltin. 18-15, Fleyr. Gott smash her frá Niels Erik Andersson. eru aftur bara tvey stig á muni. 16-18. Ólavur Jensen at serva fyri SÍ. Annars 1-0 til Fleyr í settum, vunnu fyrsta settið 25-18. Ólavur við servini. Væl spælt her av Fleyr. Niels Niklasen hevur aftur um seg. Finnur Una Jakobsen. 19-16 Fleyr, Sunjul Petersen fyri at serva. Og góð serva frá honum. Fáa ikki móttøkuna, 20-16 fyri í bringuhædd. Aftur ein góð serva frá Sunjul Petersen, Ólavur Jensen hevur her til Oskar Haraldsstovu. Góði Hentzi klárur her. Rasmus Potts. Í blokkin og út. 21-16 til Fleyr. Sum er kós móti at leggja seg í odda, 2-0 her. Suni Juul Petersen. Eina ferð afturat. Í netið. 17-21. SÍ hevur brúk fyri at vinna nakrar bóltar á rað her. Skulu teir svara aftur í hesum settinum. Teitur Andersson oman at serva. Rasmus Potts. Og rakar hann ikki væl. Oskar Haraldsstovan fer út. 22-17 til Fleyr. Trý stig frá at leggja seg á odda. 2-0. Rasmus Potts. Her kemur Oskar Haraldsstovu. Blokkaður. Jóhan Arne Elisson Vang uppi her. 23-17 til Fleyr. Rasmus Potts at serva. Hvat sigur dómarin? Er hann inni ella úti? Hann fer út. Hann fer út, siga dómararnir. Tað var øgiliga lítið. 18-23. Rajko Petrovic at serva fyri SÍ. Stendur langt aftur, tá hann servar. Ja, so er blokkaður, men Fleyr fær fatur á honum. Rasmus Potts her. Og aftur er har uppi og blokka, og tað er Ingi Ole Jakobsen, sum strekkir fingrarnar upp. Og bólturin niður í gólvið hjá Fleyr, 19-23. Rajko Petrovic aftur. Hasin haldi eg er farin út, men teir velja so at taka hann. Og tað er líka mikið, tí at her er Niels Erik Andersson og slær bóltin í blokkin og út av, 20-23. So er time out. So má tú vera øgiliga góður á beinunum. Tú kanst ikki bara vera fingraslagnum. Lesa hann, lesa hann fingraslagnum. Byrja eitt sindur longur aftur kanska og taka hann frameftir, í staðin fyri at bakka, ja. Tað er betur at koma frameftir honum. Viss tað liggur perfekt, so koyra tit til Fleyr. Ja, tit bestemma. Ja, tað er Inga, so er bomma. Kom, dreingir, blív við, kom! Oi! 20-23, Fleyr á odda við trimum. Rajko Petrovic servar. Fleyr eisini á odda, 1-0 í settum. Og ein góð serva frá honum. So er spakuliga við at koma inn aftur í hetta settið. Og tað skal vera nú, viss tað skal vera. Útskifting. Men hon kemur ikki enn, og so kiksar servan hjá Rajko Petrovic. Fleyr nú við trimum settbóltum. Á odda 24-21. Rói Hentze fer at serva. Ólavur hevur. Niels Erik Andersen knallar til. Flott SÍ-álop her. 22-24. Settið enn á lívi, men framvegis tveir settbóltar til Fleyr. Oskar í Haraldsstovu skal serva fyri SÍ. Kemur servan frá honum. Blokkur á. Og hvat so, fáa teir fatur á hasum her? Eg ivist. Nei, jú, Rói Hentze fær hann yvir um. So er tað SÍ. Niels Erik Andersen. Og hann slær í blokkin og út av, og so er bara eitt stig á muni. Fleyr framvegis ein settbólt eftir. Hetta verður áhugavert, um SÍ klárar at javna her. Ella Fleyr stingur av útí. Útskifting á Fleyrliðnum. Inn kemur Klement Isaksen, út fer Niels Niklasen, Hevari fyri Hevara. So servar Oskar Haraldsstovu, 24-23 til Fleyr. Væl tikið ímóti her. Niels Erik Andersen. Og hann liggur við at fara avstað her, men tað fær fatur í honum. Rói Hentze, Rasmus Potts. Spennandi bóltur her, Niels Erik Andersen aftur. Og knallar til, eg haldi, at bólturin er farin út, men teir velja at taka hann. Aftur er tað Niels Erik. Og aftur tekur Rói Hentze ímóti. Hvat so? Ótrúliga spennandi bóltur her. Niels Erik Andersen. Hesa fer eydnast, 24-24 og stórfrøði á SÍ-spælarum og SÍ-áskoðarum. Líka vit trúðu, at teir høvdu vunnið hetta settið, so glaðir eru teir fyri at koma upp á 24-24, men skulu minnast til, at teir hava verið aftanfyri við nógvum stigum í hesum settinum. So higartil væl klárað, at teir hava svarað aftur. 24-24 her í øðrum setti. Oskar í Haraldsstovu at serva. Jóhan Arni Elison Vang gevur aftur Fleyr ein settbólt. 25-24 til Fleyr, sum nú kann leggja seg á odda 2-0 í settum, skuldu teir tikið henda bóltin. Jóhan Arni Vang servar. Ja, so, Niels Erik Andersen kemur her. Hann slær hann út. Hann slær hann út. 26-24 til Fleyr, sum hevur lagt seg á odda 2-0 nú. So fara vit at byrja triðja settið. Tað er altso 2-0 til Fleyr í settum. Teir hava vunnið 25-18 og 26-24. Er tað Niels Niklasen, ið servar fyri Fleyr, men hasin bólturin fer ov langt. 1-0 til SÍ. Ólavur Jensen. Rasmus Potts. Svært væl, væl spælt av Fleyr her. Javnað til 1-1. Tað er jú soleiðis, at SÍ vann fyrru finaluna. Skuldi Fleyr vunnið hetta settið, so vinna teir hesa finaluna, men so er, kann man siga, 1-1 í finalum. Og so verður eitt sett spælt afturat, og tað er tað sonevnda gullsettið, har spælt verður upp í 15. Tað er í løtuni nokk so nógv, ið bendir á, at tað kann blíva neyðugt. Men her er so SÍ, leggur seg á odda, 2-1. Teitur Andersson við servuni. Rói Hentze til 2-2. Suni J. Petersen servar. Altso, fer akkurát út. Akkurát út. 3-2 til SÍ. Rajko Petrovic. Rasmus Potts. Javnar til 3-3. Servan hjá honum fer í netið. So SÍ aftur á odda, 4-3. Oskar í Haraldsstovu servar. Servar ov langt. Javnleikur, 4-4. Rói Hentze. Væl spælt her av SÍ, og tað er Ingi Ole Jakobsen, ið slær handa bóltin í gólvið. Teir taka aftur leiðsluna, 5-4, og so skifta teir út í dag. Vit síggja fyri fyrstu ferð Hjørtur Joensen á vøllinum. Yngsti spælarin í finaluni yvirhøvur, bara 14 ára gamal. Og tað verður Hjørtur, ið skal serva. Hasin bólturin fer út. Javnleikur, 5-5. Tað er Johan Arne Vang, ið servar. Hasin bólturin fer út. 6-5 til SÍ. Ingi Ole Jakobsen servar. Teitur Andersson við smashinum. Væl komið upp her av Una Jakobsen, sum javnar til 6-6. Javnt og spennandi triðja sett í dag her. Fleyr á odda, 2-0 í settum. Vunnið 25-18 og 26-24. Niels Niklasen fer at serva nú fyri Fleyr. Teitur Andersson. Fleyr fær ikki fatur á honum, 7-6 til SÍ. So So servar Ólavur Jensen. Teitur Andersson. Rasmus Potts. Javnar til 7-7. Tey fylgjast her, liðini bæði. Skiftast um at vinna stigini. Uni Jakobsen stendur nú klárur fyri fleiri. Jens Erik Andersson kemur flúgvandi her og leggur SÍ á odda, 8-7. Teitur Andersson at serva. Og serva. Rasmus Potts fær prikað niður um. Skal her avstå. Verður blokkaður. SÍ fær møguleika afturat her. Jens Erik Andersson. Og hatta var tað. 9-7 til SÍ. Á odda við tveimum nú. Teitur Andersson servar, bólturin fer út. 8-9. Síðan er tað Suni Juul Petersen fyri Fleyr. Hasin fer alt ov langt, alt ov langt. 10-8 til SÍ. Rajko Petrovic servar. Væl spælt, á miðjuni til Jóhan Arna Elísson Vang. 9-10. Rasmus Potts at serva fyri Fleyr. Og tað er Oskar í Haraldstovu. Rúni Jakobsen. Fær hann, eg haldi, hann rakar á sjálva baklinjuna. Ja, tað var flott. Rúni Jakobsen velur at satsa, heldur enn at taka ta tryggu loysnina, og tað loysti seg her. Bólturin fór beint á baklinjuna. Javnleikur, 10-10. Rasmus Potts at serva aftur. Niels Erik Andersson blokkaður. Bólturin livir enn yvir á SÍ-hálvuni, og aftur Niels Erik her. Út. Fleyr aftur á odda nú. 11-10. Rasmus Potts heldur á at serva fyri Fleyr. Ólavur hevur til Niels Erik Andersson. Fleyr fær fatur á bóltinum. Royna at snýta teir við hvønn annan bólt um, eydnast ikki. Oskar í Haraldstovu her. Og so veit ikki, um hann rakti nakran á vegnum ella ikki, tað sigur dómarin, tað hevur hann ikki. 12-10 til Fleyr. So er timeout. Hey guys, hey, now this is the last chance. It's the last moment to start to play, to don't need to play corner set. Niels Erik, okay, you? I'm come too many balls on the smash, we hitting it out. I'm come. Ólavur, do you need a little bit faster ball? Huh? It's okay, balls, okay. Come on! Hey! 12-10 til Fleyr. Spælararnir eru komnir upp á pláss aftur. Dómarin hevur bríkslað. Rasmus Potts servar. Oskar í Haraldstovu við einum góðum smash. Væl hevur av Ólavi Jensen eisini. Eitt stig á muni. 11-12. Oskar í Haraldstovu servar. Rúni Jakobsen. Jóhan Petur á stonguni í leysari luft. Væl kempað her av SÍ-spælaranum. Aftur her. So er tað fleiri. Jói Jensen. Knallar til, og hatta burdi verið tað, tað er tað. 13-11 til Fleyg. Jói Jensen servar. Ingi Ole Jakobsen fær ikki ordiliga stýrt hasum bóltinum, hann endar í netinum. 14-11. Aftur stríðist SÍ við at fáa fatur á bóltinum. Nú kemur Rasmus Potts. Hann slær langt út. Slær bóltin langt út. Tvey stig mun, 12-14. Servan frá Niels Erik Andersen her. Rúni Jakobsen. Slær væl. Skal hann ímóti. Ólavur. Oskar Haraldsstovu. Her kemur hann væl niður, Hjalmar Joensen. Ja, tað endar eisini við, at Fleyg tekur stigið, 15-12. Johan Arne Elison Wang servar. Petur Andersson verður blokkaður, men heldur bólturin fer út, tað ger hann. 13-15. Ingi Ole Jakobsen servar. Góð serva frá honum. Og misskiljing av fleiri liðum, men tað endar við at fáa bóltin yvir um allíkavæl. Ólavur hevur til Niels Erik Andersson. Fyrst fyri um aftur, og so er tað Rajko Petrovic, sum stendur har og trýstir bóltin niður í gólvið, bara eitt stig á munin nú, 14-15. Og aftur Ingi Ole Jakobsen. Hasin bólturin fer út. 16-14 til Fleyg. Niels Niklasen stendur klárur. Allur serva frá honum. Ja, fyrst móti Jón Petur Stongum, er tað Teitur Andersson, sum er blokkaður. 17-14 til Fleyg. Niels Niklasen. Og smaskið hjá Teiti Andersson, hann fær als ikki stýrt í, tað fer fleiri metrar til baklinjuna. Fleyg á odda við fýra, og fer við at vinna hesa finaluna, men tað ger tað ikki til føroyameistarar, tí SÍ hevur vunnið fyrru finaluna. Tað merkir, at vinnur SÍ, nei, Fleyg hetta settið, skulu spæla eitt sett afturat upp í 15. Eitt gullsett. Teitur Andersson minkar munin, 15-18. Ólavur Jensen at serva. Nú stríðist Fleyg, Rasmus Potts fær niður um. Teitur Andersson, avgerð har. 16-18. Ólavur Jensen servar. Teir lata fara, væl lisið, 19-16, bólturin fer út. Uni Jakobsen servar fyri Fleyg. Teitur Andersson, blokkaður, men hann fer akkurát út. Tvey stig mun aftur, 17-19. Fleiri á odda við tveimum. Fleiri eisini á odda við tveimum settum. Undir fyrsta setti 25-18 og annað setti 26-24. Her er tað Teitur Andersson, ið servar fyri SÍ. Her stendur Niels Erik Andersson klárur, trýstir bóltin niður í gólvið, bara eitt stig á munin nú, 18-19. Aftur er tað Teitur. Ov langt. Servan fer út, 20-18 til Fleyg. Suni Juul Petersen servar fyri Fleyg. Oskar Haraldsstova slær væl í gólvið. 19-20. Spenningur um hetta triðja settið. Rajko Petrovic, spælandi venjari hjá SÍ, fer oman at serva. Niels Erik Andersson verður blokkaður. Gott verjuspæl her frá Fleyg, 21-19. So er tað Rasmus Potts. Hann slær aftur her. Jón Petur Stanga tekur ímóti her, aftur Fleyg. Jóan Arne Elísson Vang vinnur enn eitt stig til Fleyg, hann hevur vunnið nógv. Nú er 22-19. Altso fullkomiliga umvent frá fyrru finaluni, har ið SÍ fór avstað við øllum trimum settunum. Nú líkist í øllum førum, at tað skal vera Fleyg, ið fer at gera tað sama. Og so verður tað eitt síðsta og avgerandi gullsett, sum verður spælt. Men lat okkum fyrst síggja her. Oskar Haraldsstova. Ja, heldur SÍ inni her. Her er tað tvey stig á muni, 20-22. Oskar í Haraldsstovu her. Jóan Arne kemur upp her. 23-20 til Fleyg. Sum kann tryggja sær nakrar sett og matchbóltar, um teir vinna hendan her. Men sum sagt, tað verða ikki føroyameistarar, fyrr enn teir vinna hesa finaluna, so skal eitt síðsta og avgerandi gullsett spælast. Tað er tað SÍ, sum minkar til 21-23. Tað verður Niels Erik Andersson. Jóan Arne verður blokkaður. Men nei, tað verður hann ikki. Bólturin dettur hinumegin. So er altso sett og matchbóltar her til Fleyg á odda, 24-21. Jóan Arne Elísson Vang, lat okkum síggja, um Fleyg kann avgera dystin fyribils. Og tað er Teitur Andersson. Og bólturin, hann líkasum dansar yvir á Fleyg-hálvuna. Uni Jakobsen. Og hvat endar hetta her við? Tað er SÍ, sum tekur allar stig her. 22-24. SÍ at serva, Fleyg kann vinna dystin, um teir taka hetta her stigið. Uni Jakobsen. Og í blokkin og út, 25-22 til Fleyg, sum altso vinnur hesa seinnu finaluna 3-0. 25-18, 26-24 og 25-22. Fyrra finalan endaði 3-0 til SÍ. 1-1 í finaluni. Vit skulu hava eitt síðsta og avgerandi gullsett um hvør skal vera føroyameistari hjá monnum 2017. Ótrúliga spennandi. Gullsettið, tað er klokkan 15, og tað verður um 10 minuttir. 5 minuttir í 5 byrjar. Ja, fyrsta settið. Og spælt upp í 15, men tað er tveir bóltar at vera. Vinnarin av tí settinum er føroyameistari 2017 í flogvølli. Og so er tað soleiðis, at tað verður ein steðgur í 10 minuttir, áðrenn síðsta og avgerandi gullsettið, síðsta settið í hesum kappingarárinum í landskappingini hjá monnum verður spælt. Tað er soleiðis, at liðini, tey fáa 10 minuttir at hvíla seg í, og sjálvandi eisini til at leggja taktikk í og so víðari. Ja, so fara vit at spyrja aftur um eina markaløtu. Tað er soleiðis her, at tað sum er hent er, at fyrru finaluna vann SÍ greitt 3-0. Og í dag hevur Fleyr vunnið, altso, hesa seinnu finaluna, 3-0. Vit skulu spæla eitt gullsett upp í 15, har í føroyameistaraheitið hjá monnum 2017 verður avgjørt, altso alt í einum setti, og tað verður spælt upp í 15 í tí settinum. Tað er eitt, tað er kallað fyri eitt gullsett. Um vit taka settúrslitini í dystinum í dag, Fleyr vann 3-0, 25-18, 26-24 og 25-22. Liðini fáa síðstu boðini frá venjaranum, áðrenn tey koma inn aftur á vøllin. So koma liðini á vøllin, altso síðsta settið í hesum landskappingarárinum í kappingini hjá monnum. Tað er at fara í gongd um eina lítla løtu. Liðskipararnir vóru her uppi hjá dómaranum, eg haldi, kastaðu lut um, hvør skuldi byrja settið, altso hvør skal serva fyrst. Og eg veit ikki enn reiðiliga, hvør tað skal vera. Tað sær út til at tað er fleyr. Niels Niklasen fer oman eftir bóltinum. So fer hetta her gullsettið at byrja hvørja løtu. Niels Niklasen skal seta tað í gongd. Byrjar her. Petur Andersson sendir bóltin yvir um. Rasmus Potts. Væl vart her av SÍ. So er tað Oskar í Haraldsstovu. Og hann leggur SÍ á odda 1-0. Hann leggur SÍ á odda 1-0. SÍ sum hevur tapt øll trý settini í dag, men tað er her og tað er nú, tað skal avgerast í hesum gullsettinum. Ólavur Jensen at serva. Suni Juul Petersen til 1-1. Síðan er tað Uni Jakobsen, ið skal serva fyri Fleyr. Hvør tekur hendan? Tað ger Oskar í Haraldsstovu. Jói Hentze. Fáa teir fatur á bóltinum? Ja, tað gera teir. So kemur Fleyr. Rasmus Potts. Ótrúliga væl fingið fatur her av Niels Erik Andersson. Og so verður tað blokkað her. Eg haldi Suni Juul Petersen sum er uppi her. 2-1 til Fleyr. Uni Jakobsen servar. Teitur Andersson. Nei, fær fatur á honum, haldi eg. Ella hvat? Nei, eg haldi, at Suni Juul endar í netinum og sær bólturin fer væl út av. 2-2. Teitur Andersson servar fyri SÍ. So er tað Rasmus Potts. Jan Petur Songum tekur væl ímóti. Ólavur Jensen hevur til Niels Erik Andersson, sum verður blokkaður. 3-2 til Fleyr. Suni Juul Petersen skal serva. Og serva frá honum. Ólavur Jensen. Niels Erik Andersson, aftur verður hann blokkaður. Og so Oskar í Haraldsstovu slær hann yvir um. Hvør kemur her? Tað er Rasmus Potts, og hann leggur Fleyr á odda, 4-2. Suni Juul Petersen her. Ólavur Jensen. Oskar Haraldsstovu, hann liggur so nær netinum, hann fær ikki meira enn trýst hann yvir, bólturin verður blokkeraður yvir aftur, so er tað Oskar aftur, aftur verður hann blokkaður, hvat so? Ja, Niels Erik Andersson, hann tekur ímóti her av Suni Juul Petersen, men bólturin sníkir seg út um síðulinjuna, SÍ tekur stigið, 3-4. Tað er alt sæð av SÍ-spælarunum, at teir velja at lata handan fara. 3-4. Dajko Petrovic servar her. Johan Arne verður blokkaður. Hvat so? SÍ-arnir trýsta nú um aftur. Og Fleyr royna seg her. Rói Hentze. Slær hann í gólvið. 5-3 til Fleyr. Rasmus Potts at serva. Oskar í Haraldsstovu, slær hann, hvat sigur dómarin? Hann fer út, 6-3 til Fleyr. Og minnist til, vit spæla bara upp í 15 nú. Og timeout. easy, too easy. They go before 2, 3 points. It's easy. Fighting, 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 then it's give up. Come on, come. Come on, let's go, come on. Hey! 6-3 til Fleyr. Fleyr við servini, Rasmus Potts. Niels Erik Andersson smaskar. Dómarin bríkslar. SÍ fær stigið. 4-6. Tað verður Oskar í Haraldsstovu Weihe, ið skal serva. Og serva, líka við at snýta allar við, altso, nær, og so við neðkanti, góður blokkur her frá SÍ, eg haldi Ingi Ole Jakobsen sum er her. So bara eitt stig á muni, 5-6. Oskar í Haraldsstovu servar aftur. Service! Fleyr-spælararnir lesa handan bóltin skeivt. Hann er væl og virðiliga inni. Javnleikur, 6-6. 6-6 í hesum gullsettinum, sum fer at avgera, hvør verður føroyameistari. Oskar servar aftur. Jóhan Arne, flott lobba fram við blokkinum av Jóhan Arne. Elisson Wang leggur Fleyr á odda aftur, 7-6. Og tað verður Rói Hentze, sum skal serva fyri Fleyr. Hann fer út, hann fer út. Oha, oha. Tað er ikki ordiliga pláss fyri slíkum í løtuni. Minnast til, vit spæla bara upp í 15. Tað er gullsett, og hvørt stig er gull vert. Kemur servan frá Niels Erik Andersson. Jóhan Arne, men hann rakar hann skeivt. Hann rakar hann væl og virðiliga skeivt. Bólturin fer út. Nú er SÍ á odda, 8-7. Og so er tað soleiðis her, at liðini skulu skifta um á hálvum. Her er kókar inni í høllini her. Allir áskoðararnir eru farnir upp at standa, bæði hjá Fleyr og hjá SÍ. Eg haldi ikki, her er nakar steðgur spæl. Tað er bara býtt um hálvu, so skulu vit í gongd aftur. SÍ á odda við einum stigi. 8-7 er í síðsta og allar, allarsíðsta avgerandi gullsettinum. Niels Erik Andersson servar. Uni smashar, Uni Jakobsen. SÍ hevur fátt fatur á honum. Teitur. Og hann er inni, hann er inni. Teitur Andersson til 9-7. Og so biður Fleyr um timeout. Her, heim her, heim her. Og nú verja teir eitt sindur betur enn teir hava gjørt. Ikki pressa teir meira enn teir hava. Arbeiðið, fáið bóltarnar upp, fáið eina rotatión her beint. Tit mugu vera grátig her, vit vilja vinna hetta her, ha? Haldið tað ikki aftur. Ver grátig her! Why? 9-7 til SÍ. Og tað merkir, at teir eru seks stig frá føroyameistaraheitinum. Fleyr er átta stig frá føroyameistaraheitinum. Niels Erik Andersson at serva fyri SÍ. Hann fer í netið, hann fer í netið. Oha. Eitt stig á muni. 8-9, nei, 8-9 er tað. SÍ 8 við einum. Jóhan Arne, Elisson Wang at serva fyri Fleyr. Og teir stríðast her, ja, teir fáa hann yvir um. Ótrúliga væl kempað her av SÍ. Her kemur Fleyr, Uni Jakobsen, verður blokkaður. Hvat so? Rasmus Potts. Slær væl. Jan Petur Stong tekur ímóti. Hvør kemur her? Tað ger Niels Erik Andersson, hann fer út. Hann fer út. Javnleikur, 9-9. Oha, oha. Tað er spennandi. Og man følir spenningin inni her, og man sær tað á áskoðarunum, man sær tað á spælarunum, man sær tað á venjarunum, hvussu nógv stendur á her. So er tað SÍ. Væl sligið av Tveiti Andersson. Fleyg fær fatur á honum. Ólavur Jensen hevur. Teitur Andersson smaskar. Aftur blokkur fyri. SÍ eina ferð afturat. Teitur. Væl tikið ímóti av Jóhan Arna. So er tað Fleyr. Rói Hentze. Lobbar hann upp um blokkin, men her er Oskar Haraldsson klárur. So er aftur Teitur, slær, aftur standa Fleyr-spælararnir fyri. Her verður kempað fyri hvørjum einasta bólti. Og eitt stórt mistak her av Jóhan Arna. Ein sum so simpul bóltur, hann skal koyra yvir um netið, men hann endar við at flyta hann allan vegin út av baklinju, og hann veit av tí sjálvur, irar seg um hatta mistakið. 10-9 til SÍ, Ingi Ole Jakobsen at serva fyri SÍ. Her kemur Fleyr. Her kemur Suni Juul Petersen. Og hasin fer eisini út. 11-9 til SÍ. 11-9 til SÍ. Fýra bóltar frá føroyameistaraheitinum. Fleyr biður um timeout. Vit geva teimum poengini. Halda tað simpult, power volley. Hvis móttøkurnar ringar, høva høgt og hamra ígjøgnum, tí tað vit hava vunnið uppá. Ikki begynna at prøva nakað annað nú. Tori og trúgvi uppá tað, tí hvis tit ikki vilja vinna tað, so tekur SÍ tað. So tað er nú! Why? Ja, tað verður ikki nógv greiðari tala enn hatta frá Fleyr-venjaranum, Kristian Mikkelsen. 11-9 til SÍ. Vit spæla upp í 15 í hesum gullsettinum. Her kemur servan frá Inga Ole Jakobsen. Fleyr, man koyrir hann yvir um í einum bakkaslag. Her, tað fáa ikki móttøkurnar nóg góðar í løtuni. Her kemur Teitur Andersson. Og hann er heppin, hann er ófatiliga heppin her. Hevingin lá alt annað enn væl. Hann slær hann tvørtur um, og við ein netkantin dettur bólturin niður í gólvið. 12-9 til SÍ. Ingi Ole Jakobsen servar. Uni Jakobsen slær hart, verður blokkaður. Hann livir enn. Nú kemur um í ein bakkaslag, her kemur SÍ. Ólavur Jensen til Teitur Andersson, knallar til. Hevur hann rakt nakran á vegnum? Nei, tað hevur hann ikki, siga dómararnir. Sørvingarnir eru í øðini um dómin, halda at bólturin hevur rakt ein Fleyr-leikara á vegnum. Fleyr fær stigið, 10-12, og dómarin skal hava orðið á liðskiparan hjá SÍ, Niels Erik Andersson. Gult kort til SÍ fyri mótmælini. Tvey stig á muni. 10-12. Niels Niklasen servar. Hvør kemur her? Teitur Andersson, aftur liggur hann aftarliga hjá honum, men fær sligið hann relativt væl. Uni Jakobsen knallar til, blokkaður, men hann fer út. Eitt stig á muni. 11-12. SÍ á odda við einum. Niels Niklasen aftur at serva. Ólavur Jensen hevur, Rajko Petrovic. Vil ikki sláa ígjøgnum. Hvat so? Uni Jakobsen aftur. Hann slær ígjøgnum og javnar til 12-12. Og so er time out, og tað er SÍ sum biður um tað. It's okay. I can't talk this time. 12-12, spælararnir koma inn aftur. Niels Niklasen skal serva fyri Fleyr. Ólavur Jensen nevar. Her kemur Erik Andersson, blokkaður, so er tað Fleyr. Rasmus Potts. Hann fær fatur á honum. Teitur slær hann, er hann úti? Tað haldi eg hann er. So er Fleyr á odda, 13-12. Fleyr á odda, 13-12. Teir eru tvey stig frá føroyameistaraheitinum. Hinvegin SÍ er ikki nógv stig frá føroyameistaraheitinum heldur, trý. So er tað Niels Niklasen, ið servar. Góð serva frá honum. Ólavur Jensen hevur til Teit Andersson. Slær hann, hann fer langt út. Hann fer langt út. Sett og matchbóltur um føroyameistaraheitið til Fleyr. Tveir hava teir. Niels Niklasen at serva. Ólavur Jensen hevur. Her kemur Niels Erik Andersson, væl tikið ímóti her av Róa Hentze. Tað var eisini Rói, ið slær henda bóltin. Her kemur SÍ. Teitur Andersson. Og teir tveita seg øll nú, Fleyr-spælararnir. Rasmus Potts. Roynir at stýra hann inn, men hann fer út, hann fer út. Eitt stig á muni. 14-13 til Fleyr, sum framvegis hevur ein matchbólt um føroyameistaraheitið eftir í hesum gullsettinum. Ólavur Jensen at serva. Tað má standa nógv á honum, tað kann skipast í. Plagar at vera ein tryggur servari, lat okkum síggja. Fín serva frá honum. Her kemur Fleyr. Rasmus Potts slær hann, hann fer út, hann fer út. Javnleikur, 14-14. Og tað merkir, at vit spæla ikki upp í 15 meira, tað skal avgerast við tveimum stigum. Wow, hetta er spennandi. Ólavur Jensen. Og ikki ein góð móttøka. SÍ-arnir, og her er ein ivi um, hvør skal taka handa bóltin. Her er nervar á spæl. Og so sláa teir, hesin bólturin fer út. Og so er tað brádliga SÍ, sum hevur matchbólt. Ein matchbóltur til SÍ. Ólavur Jensen skal serva nú. Hetta kann blíva síðsti bólturin í hesum landskappingarárinum. Lat okkum síggja, 15-14 til SÍ. Her kemur Ólavur Jensen. Suni Jón Petersen slær hann, hann er inni, siga dómararnir. Javnleikur, 15-15. Tað vil siga, fyribils skulu vit í øllum førum upp á 17. So er tað Uni Jakobsen. Ólavur Jensen hevur. Oskar Haraldsson slær hann, verður so eisini blokkaður. So er tað SÍ, Rói, fram niðurum. Teitur Andersson slær væl, tað kemur retur, fyrstu ferð yvir. SÍ-spælarar taka hann. Og so kemur Rajko Petrovic einsamallur upp her og blokkar Rasmus Potts og gevur SÍ ein matchbólt um føroyameistaraheitið afturat. 16-15 til SÍ, sum kann blíva føroyameistari, um teir vinna hendan bóltin. Teitur Andersson servar. Her kemur Fleyr. Rói verður blokkaður! SÍ er føroyameistari! Teir vinna 17-15. Heilt, heilt, heilt einastandandi endi á hesum her kappingarárinum, og tað kundi ikki blivið meira dramatiskt. Stórt rós til sørvingar, sum vóru aftan fyri eina ferð við tveimum matchbóltum, har tað lá til Fleyr at taka tað. Høvdu mentalu styrkina til at venda tí, gera tað eisini, vinna síðsta og avgerandi gullsettið í hesum kappingarárinum. 17-15, ein fantastiskur flogbóltsdystur. Ólavur Jensen, hjartaliga til lukku við føroyameistaraheitinum. Jú, takk fyri tað. Hetta má væl vera millum teir mest dramatisku dystirnar, tú hevur roynt at spælt. Ja, hetta er topp trý, haldi eg, í øllum førum. Hetta var ótrúliga spennandi enda. Vit spældu illa trý av fyrstu settini, og so veit eg ikki, hvat hendir her seinni. Fáa í øllum førum eitt sindur av villskapi inn í, og tað er kanska eitt sindur ódugnaligt, men tíbetur gongur tað. Tit tapa hesa seinnu finaluna 3-0, og so fáa tit 10 minuttir til at práta saman og gera tykkum klárar. Hvat tosa tit um tá? Tí tað má vera rættiliga tungt, tá man tapt trý sett á rað. Ja, tað er øgiliga tungt, men vit vita so tað, at nú er tað bara upp í fimtan, og tað kemur so at avgera føroyameistaraheitið. So vit siga bara við okkum sjálvar, tað er nú ella aldri, nú kann man ikki goyma seg meir, nú má man bara fara heilhjartað út og royna at vinna. Tit eru aftanfyri við tveimum matchbóltum, altso fleiri enn tvær ferðir avgera tað. Eg veit ikki, um tað ber til at forklára tað, men hvat er tað, sum hendir her, at tit simpelthen klára at grava tykkum fram til sigurin? Tú, eg veit ikki ordiliga. Kanska menn vilja tað meir, eg veit ikki. Tað kann eisini vera smáir marginalar, sum gera tað, og eg veit faktiskt ikki. Men hjartaliga til lukku. Takk fyri tað. Og vit fara at vita, um vit kunnu fáa orðið á onkran afturat. Fáa tað. Vit hava fingið Ingi Ole Jakobsen, sum vit hava her. Og Ingi, hjartaliga til lukku við føroyameistaraheitinum. Takk fyri tað, takk fyri tað. Eg má spyrja teg sama spurning, sum eg spurdi Ólav. Tit tapa dystin 3-0, so fáa tit 10 minuttir til at tosa saman og so víðari. Hvat fáa tit at vita? Ja, altso, vit fáa at vita tað, at tað er síðsti kjansur. Og tað var tað eisini, og ja. Vit máttu bara taka okkum saman, og vit hava spart soleiðis alla sesongina. Vit hava ikki gjørt meira enn neyðugt, og tað gjørdu vit so heldur ikki meira enn tað. Man kann ikki siga, at tit gjørdu tað lætt fyri tykkum sjálvar, tí at tit eru jú eisini aftanfyri við fleiri og tveir matchbóltar. Hvat er tað, sum hendir? Hvussu ber tað til, at tit allíkavæl klára tað? Ja, eg haldi, tað er okkara geistur, okkara samanhald, sum vinnur til endans. Vit klára at spæla tað, sum vit hava avtalað. Tað haldi eg, at tað gjørdi, at vit vunnu í dag. Ja, tað má saktans vera stuttligt at vinna upp á henda mátan. Er hetta tann mest dramatiska, ella ein av teimum mest dramatisku dystunum, tú hevur spælt? Ja, tað má eg siga. Nei, mest sum og spennandi alt. Eg hevði nógv heldur viljað tíma vunnið 3-0. Ja, tað má eg siga. Men hetta var søtt allíkavæl, tað var tað. Ja, tað var ein dystur, sum fer at minnast. Ja, heilt sikkurt. Tað fara nokk øll eisini, sum eru her í dag. Hjartaliga til lukku. Takk fyri tað. Hatta var altso Ingi Ole Jakobsen hjá SÍ, SÍ føroyameistari. Taptu fyrst 3-0, men enda so við at vinna finaluna í einum gullsetti. Ja. Handan, vit hava bæði Fleyr og SÍ um at koma oman ímóti hesum hvíta dúkinum her niðri undir talvuni her. Ja, SÍ um at koma oman her til heiðursverðshandan. So fer at vera klárt fyri Flogbóltssamband Føroya, skal eg takka Fleyr og SÍ fyri ein fantastiska góðan dyst í dag. Og ikki minst hetta her gullsettið til seinast. Hesi bæði liðini hava dystast alt kappingarárið. Tey vóru eisini í steypafinaluni, tá var tað Fleyr, sum lá oman á. Og í dag var tað so SÍ við allarminsta marginali, sum bleiv føroyameistari. Til lukku við tí. Vit fara yvir til silvurmerkini og handan til Fleyr. Fleyr hevur ikki verið meistari síðan 2006. Tað má so bíða eitt ár afturat í hvussu er. Vit komu so nær, sum man nú kundi. Tað er Marius Laursen frá Atlantic Airways, sum handar silvurheiðursmerkini. Ger so væl. Ja. So er tað SÍ, sum eigur senuna. Og vit fara at flyta seg lítið burtur frá, fáa SÍ líka yvir undir hann, hvíta dúkin her. Ikki at Fleyr flytur seg heilt, bara lítið sindur. Ja. So, hvat skal man siga um SÍ, annað enn at tit hava havt eitt ótrúligt kappingarár í ár sum felag. Flogbóltssamband Føroya skipar fyri til samans 10 finalum, viss man tekur heilt frá 12-ársbólkinum og upp til meistaradeildina. SÍ átti níggju finalulið, og tit hava vunnið sjey av finalunum, tað seinasta her í dag. Til lukku við tí. Og man má bara siga sum er, at tað er SÍ, sum øll onnur feløg í Føroyum mugu renna aftan á. And a special congratulations to you, Rajko. You have been the coach for all seven of these winning teams and all nine of these finalist teams. Congratulations. Eg skal biðja liðskiparan um at koma fram, og tað er Petur Morell, flogbarnasamskipari í Flogbóltssambandinum, sum handar. Ger so væl. Ja, og vit fara beint yvir til gullhandanina, og tað er Marius, sum handar aftur gullið. sleppa tykkum heilt, so skal eg fyri fótbóltssambandið takka bæði SÍ og Fleyg fyri nógvar góðar dystir hetta árið og nógvar góðar finalur. Og vit rópa eitt leingi livi bæði fyri Fleyg og ikki minst føroyameistaranum úr SÍ. Tað er leingi livi! Hurra! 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 Og tað langa! Hurra! Takk fyri í ár.